Minnerunngitsumik torraluumisoq. Aa. Aa. Ami assist. Ilanngutissaq. Aatmeera. 70-imut nipaaqqillassuaq. Yes, please. And Misissuitallalaariarlunga. Ai. Oo. Suut. Ost. Pisiniarfik suuteqarpa? Oo. Asuliorpasippoq ila. Aa, Ai. Hoftiulerpi? Ai. Suu. Nuttanngisara allaarujuk. Aa. Aallartinneq. Uatsila. Uatsila, la, la, la. Juu. Sakkortussusaammat takusinnaavara. Image. Sakkortunerupput. Taava pistoli. Okay. Sorlukkummut nuttat taarsertarpa? Ai. Sangatak. Ai. Akatitsimmin. Cheers, love. They don't call me elite for nothing. I Scramble, biff. They don't call me elite for nothing. Tassalu umiaaqqissugassanissimavunga. Ai. Ilit. Antu. Wow, wow, wow. Boom. Right. Sii. Piaraq. Sii. Piaraq. Sukkunani. Nipitunissaq tamaaraluarpatit tusaaqqarpakkit. Aa. Aaqqitassaqarsimavutit ataasinngooq. Taamaaguna. The Nazi war machine was on its last legs, hammered on all sides by Allied forces. After so much sacrifice, so much horror, it seemed the world would wake at last from its nightmare. Instead, Hitler. Hitler! No. The Allies didn't stand a chance. Hitler's troops were tireless, numberless, merciless. Merciless. They came from everywhere. Nowhere was safe. But we formed a resistance, and we fought on despite the odds. The Dead War, we called it. After months of brutal losses, a volunteer squad turned the tide. They cast Hitler into another world, cutting the head from the snake. And yet still the war rages. Even with no leader and no purpose, the dead roam the earth in swarms a million strong. And thus, taking the world back, one bullet at a time. Milan. No response on radio. Maybe a radio company. Or maybe something worse. Pinngitsoorani. Better. Salintimissaannarsimavoq. Computerikkut. Systemi taava mikrofoni taama uaqqinnikuuara. Suu, uanga aqqinnikuuara, inputsi nipittornikuuara mikrofoni nipitussuseq. Ma. Ai. F-i. Imaattortarpoq, slow motion taava I. Taava F-i nuannerpoq. F-i. Ajo, umeriarlutik F-itoq. Susaammi. Toqqagaluarakku sunarsuarmit. Headshotsertaraluarpara mamartorujuk. Hey, over here. Come on. You're the last out. Aamma pissittoq. They've been looking for you. It's locked down, you know? Doors are supposed to stay shut. Lockdown. Takuuna sikuatseq. Sikuatsivallaanngikkaluarpoq inuusaq. Naan. Moin American. Si. Ei, makkornaajoq. Tilluasarnerami. Si. Nangornasusoq. Hurry up! I can't open the door until you are here. Lockdown protocol. All right, open up. Welcome back. Good to see you're still in one piece. What is it? Allammi massalersoq. Aamma ersikujukkami. Sorry, no such luck. What's all this about anyway? Iu. Aa, iunna. You need help killing dead things? Leave it to me. Marikkikki. En sekundi, imassaaq puunniarsareqqaartaq. Mangaaruna suna. Pam, ba, ba, bam, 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 ba, bam, bam, bam. Apissippunga. Qulaani. Ukua qummukartut. Aappaluttukasiit toqqeriassuat. Zombie. Très bien, look out, Husks, Captain Edge. Headshot. Mon ami, you are a true hero, a lifesaver. I thank you. Testing, testing. Ah, thank the heavens. heavens, it works. Now that's done, report to medical for a quick checkup. Then we'll see about getting you to your train. Eh? Oh, if it isn't the best kill squad in all of Italy. I trust you are being careful out there, yeah? Here, take a med kit. Never know when you might need fixing up. Thanks, Doc. Appreciate it. Hello, Doctor Doc. Seriaassuaq pilerinakkusoqaa. Naan. Os. Una, una. Pistolimmi atorujummik. Suusi kutsisiutinissaaruvoq. Naassuarput. Suu. Ej, håndgranat. Fingera torralu. Max. Nå, soorlu toqqaakku. Uiussassu. Nice, tiusussaagunaraluarpoq. Now dogs are back up and running. It's time we got you out of here. Head to platform 5. There's a train waiting for you there. Copy that. Thanks, Bruno. Tango. Unippi? Nej. Eqqarsarnarpit? Suu. Illit unippit? Soorlukkumi taqqissinnaava. Hey, what's up, man? Come to take some pot shots at the dead man, have you? Toorsinnaanngikkuullugu sumiissusi. Steady. Don't kill the zombies. Immaqa tungaani tutoorua. And go. Over there. Shoot the stinking bastards, man. Headshot. Inna isti. Hot dog. Toqqartussaasimagaluarpara. You see this here workbench? You can use it to switch your old weapons for nice shiny new ones. Don't be shy. Suna taanna opgradeerput? You can upgrade your weapons at workbenches as well, provided you have the right parts. Oh. Headshot! Nice shot! Aamma snipererila. Opgraderingavit? Opgraderisartummiittunga. Ajo. Sumiikkavit? Aa, takanna. Taarujortu. Pikungaruit. Sussaaguatsila. Ai. Ariari. Atta Levin. Get him! Oh, nice shot! Oh, no! You shot a civvy! Ah! No! You shot too many civvies! You bloodthirsty brute! Be gone and darken my shooting range no more! Ajon. Una. Uaniittoq tigusimagukku. Una. Ai? Taanna tassaniittoq tigusimagukku qorsorpaluttoq taavani. Sumiittut. Uaniittoq tigusimagukku. Taavani. Una. Tassa taanna aallartippisi. Lost in. Amy. Qanoq. Aa. Uu, qannatsiarsi. Taanna taanna misilikkaanni. Taanna suut marluussuarput. Una aallartittaramikku. Una toortoq. Kingusinaarsimavoq. No. Ja, ja, taava taassaannartarsi. Allaqqaalaariaq. Sumiussuseqinnaasti aqqittariaqassaaq. Aap. Misilik innaisti imiteeqqeriarnarpoq. Imattumik. Listarin Europami. Sukkuumakkoq. Taanna toqqaraluarukku pinngeqatuuinnaagami. Ai. Tasso. Ajo. Hej. Aana. Suu. Fortnitemilu nalinginnaasumilu taanna toqqakkuinnerusarakku innaisti. Ja, ja. Nuist. North America. Isu. Allora, now comms are back up and running. It's time we got you out of here. Head to platform 5. There's a train waiting for you there. Copy that. Thanks, Bruno. Hey, what's up, man? Come to take some pot shots at the dead man, have you? Ready, steady, don't kill the civvies. And go! Toqqeriaruk. Oh, there's one. Go on, get him. Zombie toqqiniarsarissuuvoq. No. Ai. Hot dog. Qakaluut. Ammartarnera sukkanermut. Minnerunngitsumik isigisaratartuin. Aa, ei. Uanga melikatsi toqqinaveersaaginnissuuvoq. Nice shot! Spot on! Top shot! Uu. Uu. Headshot! Cracking shot! Uu. Aa. Oj. Hooray! Oh, nice shot! Iu. Bloody good shooting! Here, take this prize. You earned it. Aajuna. Una tiguinnassaaq. Suna. Oqaterisarpunga tortaq. Ja. Una aamma Tom Cave. Some reason. Oi. Innera nuannilaavissaq. Pingi. Innera suli zombie. Naa, oi. Marunni qalaatiinnaagu. Aajukku. Taava qateriinginnassuk. Saa. Ilusuutaqarpa? Another earthquake. They're becoming more frequent. That's the fourth today. Go on, you better get to that train before this whole damn place collapses. Qanormaa allaasikka taarsertarpat? Aajuna. Maanga ilisiq, ai. Qanormaa tigusarpa F-imaa. Ai. Aa, piareersaqqassuugut. Taava qanoq ilisarpaat? F. Mine planted. Uu, aamma aallartingajaqaaq. Pissittaataa ajukkui. Maria, tassungaanngitsoq ila. Grenade! Aamma granaatiinngippoq. Maria. Aamma uanga granaatiinngippoq. Tappinga tikikkutsigu. Granaatersuarlumi miinginnaq. Suu. Aallarteriannaavugut. Oo. Tiormilalaassoq. Qamanigaammat. I have found a supply crate. Damn. Mattaqqut. Reloading. Håndgranat! Tulutsin. supply crate might be useful. What the hell is going on? Atornagu. Not husk dad. Smart dad. Like before. Bastardo. No time to waste. Push forward through the station and get to that train. And look out for survivors as you go. Massilersuulaariaq. No. Aana imassa tamarmi. Marlunnik eqqartartuutitit tigusinnaanngilaq. Ja. Damn it, station's a wreck. Bruno, we're taking the long way round. More dead coming off the train. Ak. I'm reloading. Uummaqqittarput sianermi. Super. Supply crate there. Sniperimik nuannerluunngulaq. Ja. Niaqora atuartaraluarpara niortinneraangaana. Боже мой! Ай, преисподняя! Blood seal! This is very, very bad. You remember how to deal with them, yes? Destroy the dead that guard it and you'll break the seal. Ajornaqaaq. Hey, Hotshot. I've turned on the old base defenses. My kinetic armament turbines. If you see one, shoot it, and it'll activate the defense mechanism. Should help you out. Thanks, Edie. I'll keep that in mind. Ee, aamma granat! Aamma. Oj. Hey, a med kit. Inuuneq atorfissaqanngilaq. Una allartikki. Sumiippit? Toqunga. Taamaattoq tuappiti aallarteqqissaaq. That way, on top of the coal carriage. Oh, umma. Supply crate spotted. Uani akeqalaartorujussuuvoq. Undead bastards. Gun them down and push forward. Toqqiniagassaqarput. Soorlu ukua. Aappaluttukkasi. Taava. Stay down. Oh, Michael. Aallarteqaaq. No. Guess I'm on a roll. Oh, slow motion. Looks like everyone is dead. We will find no survivors here. Damn it! Just keep going and get to that train. You can still make it. Sikuteqassaagaluarami. Ei. Oo. Inuuneq amigaatigiukkua aajuna. Tununguun. Ai. Supply crate here. Granat. Reloading. Ja. I see. Usakajaaraan. Anarqateerisuuvoq. Apateeris. Maanna. Kanequlaatungani. Taava. Ai. Naksiormut tikilluaq. Suiciders! No! There's more. Suicider down. Osama bin Laden tamaani. Nicely done. Nej. Marinnara. Not this time. I'm nothing close to finished. Paartissanngoruna. Suicider down. Suna tamarmi massalersugassaapput. Граната! Граната! The suiciders are back. And that settles it. This war is not over. Qaartartuutikkaliukua tigooraqikkut. Oo. This land mine! Yes, she is! Imaluunniit tigusassaqannginnami. That supply crate might be useful. Nå, suut taama tusarnagit. Sulila, ataaserlu. Aa? Nilliarparulorujuuvoq. Qamanittut takoriassaq. No, dog. Eqqaavallaaqigakku. Atortaa. Oh. Dum dum. Ikania. Oh. Oh, please. Suicider down! Ilorfa. Naammassinnariaruk. Atorusukkuit. Oj. Takumi level 3. No. Takumi level 4. Just got through to HQ. Almost all fortified positions are reporting surprise attacks. This is not an isolated incident. It's a coordinated assault. But how? Where the hell did they come from? I don't know. All surviving units are being ordered to fall back and regroup. Once we're safe, then we can start asking questions. Get to that train, Alpha Squad. HQ needs you ready for action. Ai, nyt täältä tämmöistä. I will hold as long as I can. Qitittaasorunuat tammanna. Sikisaattaa paasigaluarpara. Joo. Taava. K H T P P. A T. Action! Hell yeah! Aa? Oqalakkikkit. Sukkunna. T. Surprise! Whoa! Over there. Nå. Romeo 3. Appreciate it. Grenade here. Siunissami takkumaar. Ai, nej, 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 nej. Thanks. Sorry. Impressed? Taamaaleriarluarama. Oh, I'm dizzy. Yep. Aikoqartaq. Nuannersugut. No. Ei. I found a supply crate. I don't care. Indeed. Oh, oh. Tamarsuingasatsinngikkaloq. You again. Una suna. Una tiguniarpiuk sakkortulisat? Aa, eriusinnaavoq, pistooliusinnaavoq. Ma, aa, eriunnguila. Hey, Hotshot. I see you found a weapon attachment. They're a one-time use, but they should give your gun some added oomph. Have fun. Thank you, EDI. I'll make sure to use them. Aiko qanaat. It's qanaat. No. Dark and blooded. Torch on. Weapon ready. Siutaatigoorput uanga qulaatigoorpaa. No. Aa, tigusassaq. Contact! Sikuutsi nassaarivaa. Ajoruk. Arkikkit. I'm reloading. Ai. Qanoq ateqarput immaqa qummukajaariaanni. Naamik, ukua maaniinnaagami. Peekaboo bye. Aa. Pass over the bridge and you'll be on platform 5. The train is waiting at the signal house. Qanoq miloriakkit. Ja, ii, uanniinnaq. Aamma. Aamma. Sus. Uteqqaalaariuk. Saa tusarneeruttugut. Nukkikasika. Oh. Suicider down! Suicider down! Ah! Woman! Robbi. Get away from me! Ajukkissaaq. Aamma una toqqusukku. Oh, aamma. Hey, over here! Help us! Una tiguniarpiuk? Get out! Oh, survivors! Stay there! Aamma taamaat. I'm coming to save you! Qupinnguallatsitsisartut takussagit. Ai, no. God, help! I don't want to die! Aamma tunniu. Takussuujuk. Ai. Oh, God! Ernie! No! Qamaniittoq merinngitsooripput. Oh. Allamut saasapajullutik angumerinngitsooripput. Ajuusaaqaanga. Oqaasia naagaluassunni. Una ammarsimassagaluarparput taava. Restarteqiuk. Ai. Aarhus. Toqoraakkisaa. Pass over the bridge and you'll be on platform 5. Qanaaterusukku. Train is waiting at the signal house. Ilorujuttakkamik. Qaatoori. Uanga sipiaraanaasaangama. Annaakkiapaarsussuaq. Qaartartut siulliutilaariarput. Siini. Suicide down! Miata! Oi. Appaaniippoq taanna qupinnguallatsitsisarpoq. Uani. Uani tiguannis. Tigupalloriarlugu annaakkiartupallassuarput. No. Hey, over here! Help us! We can't get out! Survivors, hold on. I'm coming. Hey. Annaakkikka. Tamangilas. Annaakkigut. My God. I thought we was done for. Wow. I know it's not much, but please, take this. It should help you out. Thanks. Wait till it's safe and get out of here. Nasannarpugut. No. Asuliinnaasimanngilaq starterneq. Suu. Found med kits. Tuornu una soorlu. Oh. Zombies ilatulu. Collapsing, and it's filled with lava. Lava? Qanoq-itinnapput. Sipiarsuit. Get to the signal house. Is it still there? It's there, but the path is gone. The only way across is over the fire. Whee! Then you'll have to take your chances. Go. Hurry. Alright. Oqusuni makinniarsarina. Una mukassuunngilluunniit nukaqqaaraanni. No more! Ja. Patching myself up. Okay, here I go. I'm not afraid. Sompeqaraq. Marking mine. Ukukkasiit puttuttarnasi. Out of ammo. Ukukkasiit toqugallarit seqasseriaseqqorniarpassi. Reloading. Aamma taqqanormarsinnaavoq. Alright. Disgusting. Meerujummissaneq. Una suna? Asuli, kinguarsa. Asuki, oqateerisa. Ita! Oqateerisarpit nassaariva? Ai, oi. Anaata. The dead are falling from above. How did they get up there? Tammu! Supply crate spotted. You motherfucker! Hey! Hey! Ooh! Found a grenade. Zombie kingorna pikkunaajusapput. Kill confirmed. Kill confirmed, so. Toqusunit makeqqissanngilat. Nukarniarsimavoq maani tigusassaat siulliuteqqaannarna. Aa! Ulikkaqqakuilluta. Sakkutaarnikuugama iluatigigaanni. There you are. Thank you. I'm in the train. Past the signal house. But we can't move until the tracks have been switched. Get to the signal house. Aa, taanna nunguttarpoq aallaasinngitsoq. Join me on the train. Aa, nunguttarpoq. Ussuu. Tigorusuppiuk? Immaqa. Supply crate, right here. Mingooteqik. Kamatsaasoq piaqunnis. Aa. Ja, ei. Now there's a damn flamer? Aim for the tank on its back! That's it. Toqukkakku ilaannarak. Bah! Sussu? Ajukku. Suicider down. Tassa kisimi. Ammo depleted. Massaatilik. Reload. Aa, qianakkusoqai maaleqaam. Markus! Nuki! Target down. Ui, mas. Suli. Nunguleqaluarpoq. Nunguleqaluarpoq. Alle! Go. Get to safety. I'll see you on the other side. Tusarniilaq. Sunaana aktiveerpoq? Aa, tamattuuttuana. Suli? Nuanneraluarna. Suu. Kinaana? Illit una. Maa marluullutik. Level 6-imukareerlutik. Aamma illit. Uanga aatsaat sessimi. Aamma illit. Uanga aatsaat sessimi. Ja, oo. Illeqangalili. Imilai. It wasn't just Milan. Bases have been going dark all over Europe. Command has ordered all teams to evacuate to fortified positions. Venice is the nearest. We can only hope it's still intact. Rendezvous with Captain Dutton and help him hold the city while our occult experts figure out what's causing this and how we can fight back. Amattuttuni allaat kilisaammik tikippugut. Narsioruma tusingaaramiuk. Bruno. I managed to get in contact with Captain Dutton before the Venice base went dark. He sent you a boat. He should be waiting for you on the dock. Psst. Over here. Psst. Shut up. Hello. Aa, nasatarsimavunga. Aqqarputit. Aqqarputit. Hello. Hey! Oj. Hey! Seqortaartussaarunanngikkaluartugut nuannarinnarpoq. Takimuq. You're the Alpha Squad? Thank God. What took you so long? I thought you weren't going to show. Apologies. We were impeded by the dead. My name is Victor. Captain Dutton sent me. I'm supposed to escort you to the base. Hey, qanaa. Good. Let's get going. Sartunga. Sunaana? Nuusereer. Soorlu pappiliaqassaagunaraluaq. Yes. Sniper. Level 10. Ilumut toquvoq. Aamma pinnga. Ilungerniartunga. Orlu manna tujorniarniarpasi. Annaqam. Listen, before we go any further, this is a suicide mission. The dead, they're not husks anymore. Oj. They'll kill us all if we stay here. We should be getting as far away from Venice as possible. There is nowhere to flee to, Peter. We must find somewhere for the resistance to secure as soon as possible. The boat's falling apart too. It stalls all the time, leaks fuel like a sieve. The engine could die at any moment. It looks fine to me. I'm not joking. This thing is a damn tank. We could pull it off, abandon the ship, and make for Freetown. Qauna. Massa. Up ahead, see them? Smells like a dog smells of rats. Oh, this is going to get me. I just know it. Not bad. Siorna sukkaan. What cultivation is crumbling hellhole anyway? All squads are going to be. Aamma massa. Taamaallaat 40. Bombed up, with several heavy Ai. 43. Closest to Venice, so here we are. Orders are to provide reinforcement to the survivors. 44. Attempt to secure the base. If you're looking for somewhere secure, you've come to the wrong city. There is nothing here for anyone but death. Reloading. Oh shit! Oh shit! The boat stalled! Don't panic. What do you need me to do? Just protect me while I get this started. Soffissanngorpoq. They don't call me elite for nothing. Target down. 61. Ei. Nuannersaruttorpuinngitsoq. Rekordi 61. It's not our place to question orders. We're here for a reason. Push. Ai. Okay, we've reached the first barrier, but somebody's going to have to get out and open it. Somebody that isn't me. Ai, toqqakkaluaq. Okay, go! Utsila. Toqortaqarniuttunngunuku utsila. Isigisaqan. Ei! Ja, ei. Nuparuumminga. Ajukkissa. Got a grenade? Immassaajunnarmat. Qavaniliga tavara. Qava immaqa. Unnakkaasimassittarmi. Found a tripwire. Ai, wire. Wire-uni iluarinngunarpara. Usiunnarmi granati misilinnia. Grenade! Ei. God damn it. Taava nungukkai. No. Supply crate there. Yay! Hey man, sunanngoruna? Aa. Upualia ingeqqaaq. No. Found a grenade. Qanaatit. Ullatsitsisartoq ataaseq ingeqqaaq. Ei. Iaqquuniula. Gate's opening. Teriam. Almost there. Please be patient. What do you mean? Suu. Mattaqqut. Nice. Target down. Okay, go. Akunnaamiinnuivoq. Imassani sumittunuku imassat. Sumunngartugununa? Killormut aallarput. Oj. Suiciders incoming! Jutta. Tukkuupput. Ai. See, easy does it. Ai, taqqanniinnarpoq. Alakkanngilaq. Why would you say that? Aamma pinguallatsi. Aajuku imassa. It's just thunder. There must be a storm overhead. Just thunder. Oh, it's never just thunder. Oh, I knew this was a bad idea. Kisianni qummut isigasut. No. Ai. Ammarianuusoorutigiga. Usus. Tikkuallakkaat. Allakkuumilertigaarpaa. Uanga. Sniperisuussuit. Sniper. Ersittarput snipernialeraangat. Marlunnik toqoreerakku. No. Nuinnartoq, nuinnartoq. Slow-mo-mik. Taanna usuatigut toqqisarakku, usuatigut misilikkaanni. Okay, refueling it is. Uangaariarmat slow motion-ikku. Tunuartunga. Zombiugaluassasuuniaruk. But there should be enough fuel here to get us there and back. Massalersulaaranngorniunngilaq. In case we need to make a quick getaway. Let's get this over with. Just be quick, would you? This place makes me nervous. Aami, keratta. Naasi. Tunkiusissuarni aallassuuq. Maattu. Found fuel. Tassunga maattumukaatinnissuuq. It's heavy. Be careful. When carrying something heavy, you'll only have access to your sidearm. Thank you. We still need more. Keep looking. Reloading. Hey, sumut! Usaammi pillaatilleruna qimaagaluaq. Got another can here. Found the last can. Stay dead. Yeah! Woo! Imaanarlanga! Still not enough. One more should do it. Alle. Mattaqqut. Utse. Muqaqaa. Kimmi tunaallartinniis. Zombie uasaneqquaannarpakkaliaasa. No. That was incredible. You fought off those dead bastards. Naluna aallartikkaan. Ai! Ai! Mamias naammareqas. Captain! Captain! Ai. No! Victor, we must get to that base right away. You must make haste. If you hurry, we'll still be able to provide them with reinforcements. I'm going as fast as I can. Wait a second. Did the captain say hell planes? Hell planes? Is that another flying boss? Oh no. Uanga sipiarmi ilisaqaaq. Ila. Patching myself up. Sipiarmi ileqquseqqusaaq. But there's one more bridge that needs opening before we can pass through. Fine. I'll go with you. You stay here and keep the engine running. Wait, no! I don't want to be left here alone. This area is crawling with dead. Uaqqiliqaaq. Oh, no way! I'm not going out there. I'll be eaten alive. Victor, just wade down the river. I shall open the bridge and return as soon as possible. Ai, koqartartu. I have a bad feeling about this. Ai, koqupingullatsitsisartu. Cool. No. Cha, cha, cha. Wow. Cha, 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 cha. Taku. Uliaqutissaranaanngutuun. Found a weapon attachment. Uniarpiuk? Sikutsiinnaasimagunartoq. Suu. Ai. Naqartinnerpa. Aa. Chitawang. Naassuarput. Ilunga to. Sådan. I found a supply crate. Oqartartuuteqarama uanga soqutiginngilanga. Amazon. Maria. Oqartartuinnaavinni ilioraarmi. Ei. Ui. Mo taanna uatsiit. Akeqqisaarniarpasigunaratta. All these bridges make for slow going. Keep persevering. Aqqutissaq kusuunngitsoq ingerlaffigaa tornaars. Yes. Yep. I just hope it counts. Nammiuna? Mo kanna rakkaqatiu, qivi. Ingasalu. Oh. Taqqanu. Maqsaqqusiinna. Zombie uummaqqissanasoralugu una misilik. Naqarteqaaq. Joo. Qutissaqqu assigiinnarpasigunarpoq. Ila. Nå, qutissaqqu. I found a landmine. Landmine. Qutissaqqu assigiinnarsimavoq. Nå, ai. Good. Amiuna? Tripwire here. Hey! Qaniluat. No. Disgusting. Kisiannimi asiikkuatseqarnersoq misissueqqaalaarluta. No. Oqqai. Soqanngilaq. Aamma tungaanut toqanngilaq. Target down. As. Nammiuna? Oh. Ja, soqi. Empty, empty, empty. Found grenade! Found grenade! Grenade. Timmipaarsi. Aajuku granaatit nalinginnaasut. Arpaqateerissut. Pistolissuunissaq. Arpaqateerissut maani. Qamani? Qamanilu. Pistolimut paarlagussinnaava? Aa, sussa. Yay! Shooteriin. Oh. What's this? Aapinga, qupinnguallannik ila. Bridge controls must have been tampered with. Take it to the bridge and put it back where it came from. There are still more missing. You better find them then. Go, pronto. Una kusanarnermut alakkartilaariga. No. Weapon attachment here. Such power! Ei! Ingasalu. Suna. Ja. Ei! Aa, Nuka paajunngorsimavutit. Landmine here. Unnakkaasi. Uttuttarna. Ujarlipallulaariarlugu. This place was occupied recently. Maybe a resistance safe house? If so, I doubt it's safe any longer. Proceed with caution. Ak. Not nice. Dead body, carefully arranged. Looks like some kind of sacrifice. Who the hell would do this? Sacrificeqarfimmiut. Aa. More thunder? I don't like this. Nicely done. Ujartuluumisungaan. Unnakkaasi puttuttarna. Maanittoqarpasigunanga. Ammo reserves low. Aqqutissarput kisianni. I'm out of ammo. Aqqutissarput. Kill confirmed. Akka. Maanippasigunartoruna tigusassaq. I was born for this. Aajuku imassa. Stay dead. Unioriinga. Aqqutissatsinniinnarniarta. Suujaraluarami. Supply crate spotted. Ajornaqaaq zombiersuaq. Aa, tikkuartoq qulaatungaaniittoq malinnaaq. Ti. No. Makillarmual. Found tripwire. Carl, stay with us. Imminungaja. We need you. Ummaja. What the? What now? Looks like some kind of Nazi suicide ritual. Five of them flayed and dead by their own hands. Not pretty. Utikkorsuaraanni ilaa. Taqqamani. A Nazi suicide ritual? Maani. Sure. Maani. Taqqamani. Bodies are fresh, too. This happened recently. Bruno, could these dead Nazis have something to do with the invasions? Maybe. I'll investigate on this end. Perhaps Schweiger will know something about this Nazi suicide cult. Ak! Sasariaqarpoq. Suu. That's it. Oh. Fixed. Excellent. Now all that's left is to activate the controls. Aktiveret. Activating the controls! Here they come! Keep them away from the controls! Merry Christmas, animal! Naa. Ammali, ammali. Enemy sighted! Is that? It's huge! It's hitting the crush with its gunfire! Position yourself between them. Use it to your advantage. Gunner! Iluaqutaanaavissorpiaq. It's halfway there, but it's not over yet. Una tigulaa. Ammo depleted. Aamma imassaaq, nuannersorujussuaq. Aamma nia. Aminnermut. Disgusting. Almost there. Just a little longer. Aluu, qanaasioqaramittaliunni. Os. Uluimas. Ii, tassa kisimi. Jaqava toqqaannartaraluarpara toqqisinna. Kiisami. That's it! It's up! Fantastico! Molto bene! Mit. Ukitsiarsuarluunniit utaqqigutsi. Now I suggest you get back to the boat before Victor shits himself. Naa, inuunera. Taava inuunersulariarlunga. Qanoq? Fire. Fire. What the hell took you so long? The bridge was out. Had to fix it. Oh, and there was a Nazi suicide cult in the church. Let's go. You're joking. That's a joke, right? I don't really do that. Captain Dalton, come in. This is Jun of Alpha Squad. Do you read me? Still nothing. Whatever's happening up there must be interfering with the signal. Marrlunga sniper. Naqqat nalinginnaasaq saampeers. You have to make your way on foot from here. So, I suppose this is where we part ways. I'm headed to the North Docks. That's the evac point. Hopefully I'll see you there. Thank you for your assistance. Oh, don't mention it. Just try not to die, okay? This is the place. Oi. Hey. Hey. Oi. Maqainnu. Hey. Sumi paradisemi. There's the safe room. No. Aa, tamuka. Qanoruna? Uff. Ingasalu. Taava. Be on the lookout for survivors. The resistance forces should be gathered somewhere nearby. Kiammita taamaattorsuit tiguniassuai. I just hope we're not too late. Aajuna. Kisianni. Sims. Fan. Season Pass 2. Qanoq qiianaq? Akittaajat. Aamma passiornittoq. Passi. Uanga passi pisiarisimanngilara. Uangaat. Taamaallaat. Spillersinnaagutsigu aamma. Suu. Naammassisinnaanngilanga. Ujartariaqqaalaaqaat. Suu. Uangalu. Suu. Ujartarialaaqqaaq. Sinileraangavit. Nuanartaa aatartartaa immaqa sinilertikkaa. Ulinniinnakkortarpatsigit. Atorfisimangaaravit. Ujulartuartarputit. Pissangatigisimaqqaatsinni. Naanaviit iluaniittutit. Ilorrisimangaaravit. Ujulartuartarputit. Maannali takulerpatsigu. Nipigu ilisaralugit. Qattuungujagunarpoq. Naamik. Guitariminerami. Naamik, naamik siniliinnarsimasoq. Una guitarertunga tusaammi. Ja. Sinnassaaq. Tusaammi. Angianngilanga. Tassami kukerneerpalu. Patinnertarparpalu. Torrallattarujuniaraluarpalukkatsinni en, to, tre. Kunuup qassiuvoq immaqa? To. Juna qassiuvoq? En. Aa. Ai, fem. Qujartagussimasunguakkulu. Taama qujartartigigaluarpara. Mamia anaqqaaq. Takisimaqinersoq. Anaani kipinni ajuuleq. Aamma mamia qimmaqerluni oqassanersoq. Una risteqqaarpit? Aa. Aa, usisianerami. Ia. Ammaqalaarlunga. Kuatorma. Aa. Aammalu anartarfimmi mobiilinik tigummerpasigunarna. Aa, illavim. Aa. Aa. Ja. Aa. Aa. Naamik. Attaqarat. Tapa. Taanna qaoqqarpoq. Anna takisimannguna. Ujoqqikkussaam takingama. Nati, nati, esto. Ina, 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 ti, nati, esto, ina. Pistolip. Aa, pistolinngaanniit. Aa, aa. Aa, nangitsinngitsuta. Aa. Okay. Kingullermik parkinnissaraluatit illuussivutit. Aa, kariunerpaaqala. Kingornutsiingaluarunilu. Aa, erimussi saammain. Uanga aamma marlunngooq isinnoorkaluarama toqutannguara pooqqaajusaarlunga utsigigut. Pam, para, pa, pam, pa, pa. Para, pa, pam. Hallo. Aktion. Hallo. Hallo. Friend. Everybody home. Hey. Ja. Siunersimbaakku norsus. Aa? Anisitaasimavoq uanga. Aa? Anisitaasimavoq uanga. Anisitaangavit? Suu, iseqqippoq. Hey, halai, qangami. Hey, halai, suu. Sumileqaagut? Oh. Maaneruttorluarna anisitaasimasoq. Zombie! I'm coming for you! It's a ghost town. Marunimmi massakkut qaartaam. Bang. Aa. Supply crate there. Malunnginniartarpit? Slow motionissananga pikkunaalu. Efter. Saannarniar. Come on then, hotshot. Nukapaajuujuna. Nunittu persarilaari. Nuatsissimavoq taava. Bang. Nunittu persaarsuaraluarpoq. Flamer down. Soorlu suna tamarmi ikuallu. Inni tiguniarpiuk? Naa. Ajunngilaq. Such power! Nukapaayu! Krillerlugu nunguppaa. Suu. Uppiliaqujussuummik tusumikkuit. Taannarlugu toqqut. Taanna qanoq soqassaaq. Ukkarteraani. Ila. Whoever was here must have left in a hurry. Taannaqam. Weapon attachment here. Ai! Naa. Nunguattuga. Assut. Vitsi. Mannaqaaq. Soqqitanneq. Suicide. Mattarput. Aamma tigusassaanngisaatit. Got a grenade. Okay. Easy peasy. Suu. Oh, granateqarpoq. Qangattasorsuup. No. Oh, I'm dizzy. Iu, tungaanaarakkarniarluusi. Oqqunaqqammat. Isumanngikkaanni pistolia tuunnarsimappisi. Oj. Oj. In here. Larsiornuivo. Enemy spotted! It's a Nazi commander! It's making runners. Kill it before they overwhelm you. Commander's down. Commander down. Pinga qulaatungaanut tupersaaniarnissaavoq. Uanga. Uka suliaraaruk. Disgusting. Kodu. Malinna, sulu toppikaaraaru. Aaqqisaqattaajusaartoq. Hak. Maria tappikumaarpassuussaallaa. It's enraging the horde! Naammi. Ukiartoqaaq. Commander! Looks like the door's down. Hey! Toqukkinga. Nalanngitsunga. I found a grenade. Micho! Found a landmine. Minneq. Majuaq. Majuarsimaneq. Tassa tammaqattaartoq. Ah! I see the captain! He's alive! Saartartoqaruttormat soorlu toqqassanerlugu nalunarsiinnarpoq. Majuartunga. I found a supply crate. Junioriunnguaq. Qapuppal. No. Qanoqaqimut? Takunik. Ei. Mama, no. Malikkikki? No. Qanaaterpassuunerminiarunarpunga. No. Ajunngilaq, ilaa unammeqisa. Suu. Ammarsinnaasut ammaraanni. Taava toqulu. Patching myself up. Ajunngilaq. Suu, ajunngeqaaq. Ittummi? Suu. Mukarniarnerput tappikunga. No. Found a grenade. Aa, os. Suna sakkugissuarput granaatini. Ai, nisukkussaaq. You're here, thank God! Captain, give me a status report. Where are the rest of your troops? And what's going on with that thing up there? I'm afraid we're all that's left. As for the storm, we know as little as you do. It seems to be connected to something on the ground. Ai, nisukkussaaq. The dead won't let us get near it. I see. Akitsinnittut takunngitsooriga. Listen, we're not safe here. The Hellplanes could return at any moment. We need to gather our forces and retreat to free Paris. Arakkara. Did say Hellplanes. Please tell me those aren't what they sound like. Chikasra. Captain, up there! The back! Whoa! Amma makkuin. Damn it all! Briggs, shoot down that plane! Aye, aye, yes, sir. Listen up. We've got about 30 seconds before the rest of those damn things show up, so you best get ready to fight. Wow. Found a turret. This will be most useful. You deal with the ground troops while we take care of the planes. We can handle that. Ulittariaqarikki. Copy that. Then get ready. Here they come. dropping in dead! Take them out! Majuaraan. Target down. Ei. Eloqan. Zombiiqalaarpasik. Takananiilluunniit nuannerneroqpasik. Qaqilaariarsi. Malinnaaniarpunga. You again. Takuuppil. Ngoruna. You'll regret that. Carl, stay with us. We need you. Mikkitseqarpa? Grenade! Looks like my training is paying off. Nice job. Toqungaan. Found grenade! Asiaraarsumoq. Ai. Sequmikkusunngila. Toqungaan. Kiisa. Kitserniartoqanngilarsuun. That's more like it. Qaartartukujussuit. Ja, ei niin, että. Got to get through that armor. Ajukkissaaril. Uangali. Carl, Toqungaittugut. We need you. Inuunerput tamatta nikittuara. Come over here. Oh. I want to thank you. Ataatsimoor. Nammineq inuunelersuutit. If you hadn't arrived in time, it is Anu jarseqqassuugut. Survived that. Suu. In your debt. We're gonna take this chance to clear out and join up with the resistance in Free Paris. Will you come with us? We can't leave until we've investigated the storm. We must supply the resistance with as much information as possible. Minussutis. So be it. Good luck then. And may God be with you. Sinner. Gun turret here. Shut up. I need to survive. Granat. I found a grenade. Found a weapon attachment. Tammaqattaarunarpoq qulaatigoq. Ei. Suu. Aro. I need to reload. Aro. Soqaruni. Minoriartuinnarniaq. Tuuniarpiuk? Now none stand in my way. Grenade here. Uanga aappaa immaqa nassaraanni. Squad, come in. Are you there? Do you read me? Dong, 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 Bruno, dong. Bruno, come in. I read you. Grazie a Dio. Are you okay? What happened? We found the captain. Sukassiupput. He and his men are on their last legs. Toqulerpugut, toqulerpugut. They've been fighting the dead for days and the base is completely overrun. Top of that, we've got this damn hellstorm to deal with. I hate to say it, Bruno, but it's not looking good for Venice. That is bad news indeed. While you were fighting, I spoke with Dr. Schweiger. He has a theory about the storms and the cultists. They may well be connected. But we need you to investigate further. Any intel you can provide on the storm will be invaluable if we are to launch a counteroffensive. I understand. I will not fail you, Bruno. Pisissinnaanngilaq. Ai. Kuallariarsuuvoq qanas. Tattuppugut, suusinnaanngilaq. Minussutis. Tattuppugut. Tattuppugut. Matiaa. Qanoq. Tassa aamma eqqarsaatigiga. Aqannami nunilersoq. I'm not feeling so good. Dum, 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 dum. Hey! Yay! Takkuminik-muka. Ahas. Lillitiimukalerput. Naavaatioqanertigu. Sakoraililare. Tamalli nunilersoq. Minussutis. Aaqqan. Nunilersuut. Aajuku. Si. Ilorpa. No, no, no. Tish. Tish. Aajuku. Oh. Granat. Alusaraannga tamaaniittoq. Misissuinngiusaartunga. Suu. Alusuna. Sorsiluumiartoq. Oqarterinngassaateqanngilagut immiila. Suu. Sii. Aa. Isoqi. Massilersoraanni. What is this? Supply crate located. Din, din, di, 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 di. Sorsiluumiartoq. Aju, qanaatipilarin. Got a grenade. Uanga. Oh no. I touched it. Touched what? What did you touch? Some kind of fountain. Whatever it is, it's doing something. The fountain! It's absorbing their blood! Tassa uinnarmiirisartuuinnaq. Give it what it wants! Frag out. Fire! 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 Hey! Fire! Os. Suicide down! Fire! Tusarniippalu. Ajunarsuaq. It's filling up, but it looks like it still needs more. Then you must keep going. Tassarinngisaanga. Who threw that? Yep. Suicider spotted. Tusarniippalulu. Kisianni nungialuta. Ai! Yep! Qalallutit toqungaagama. Maliarmalortut iluaniittussaarukku. Ai. Nice. That's it. There it goes. Ugh! It's spraying blood! Next time you touch an evil blood fountain, try and make sure you know what you're doing, eh? Toqungajappa. Una qanoq suunersuaq. Found a grenade. Malikkukki. Iuva. Atsi. Atsi. Suicider down. Suli. Kajalla pisariorani. Zombies allaasiit anissuarput nakertorujuuvoq taamanngilara. Mati. Nilliaffigalugu toqut. Maili. I'm out of ammo. Makkunui massa. Una. Suu. Oh shit. I see you, demon. Kiorpakki. Taamaaguna. Calling all channels. This is Doctor Schweiger. Do you read me? Schweiger, what's wrong? Uno. Kaffinaavunga. Oj. Isolated incident. Another has appeared here in Sardinia, and heat maps across Europe have begun to spike with infernal resonance. We must learn where they are coming from and why. Readings must be taken. Research must be conducted. We must find a way to destroy them before. Okay, massatsiaq. Schweiger! Schweiger! Bastardo. All available units, we need a recon squad in Sardinia now. Did I hear correctly? There are more of these things? This is bad. There's no time to waste. You need to get closer to the storm and figure out a way to shut it down. Seqqorneqarnialeriarami sangupiloortorsuut. Njong. No. Uppiliateqarnersuut. Nammarsinnaaviuk? Mori, mori. Review. Wow. Takunngikkaluaq. Zombie spioristitakuaq. Mussiimaaliua. Makku toqqaqanngikit. Massa meriartortoq. Utta? Na. Na. Nice. Siimaalis. Grenade. Mattarput. Nice. Jee, granater. Mira. Get away from me! Stay down. Tassa suli. Nunarpunga. Ai. Ai. Found a tripwire. Sulinngaannaas. Ai. Massaqarunanngilaq. Suu. Aa, una sikuatsiuguna qanormi. Tiamaa qanoq allaqqavoq. Jonas. Restartersinnaavarput. Angela. Suu. Checkpointimiiginnaqaaq. Safemerniaruttuummat storyussaaq. Uangaana. Sniperimut seqqortussaanaga seqqortut. Got a tripwire. Unaana paasigakku. Ajuku allaqqas. Ii? Amma. Amma. Ilaq. Uangaanngitsoq. Taava taava qanoq toqqusassaq. Aamma pistolisakku kinniata. Uanga allaasara sakkortuneq. Illit sakkukinnerutakku. B. R. R. A. A. I. Dong. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Stay down. Qa. Quusunngila. I. N. N. S. S. Una aktiverinngitsoq. Uff. N S. Uanga seqqoqqikkaanni. Qanormaa taanna imaattoqaralua. Jaamakkam. Ei. Qanormaa. Oh, I need to reload. Ammarnikuugaluarpa. Aa. Restarteqqikkusukku. Susaada. Taannaqami una allaasera kanuuvallaaq. Sungami. Sorlumi. Restarterpiuk? Qanuttut. Aamma tamaat pereeratta. No. Sussa. Ai. Utimut tamaat. Pisariaqarpoq. Naareeratsigu soqutaavassaanga. There's the safe room. Taava level 2. Oh, taava qissinnaammat. Continue. You'll want to make sure you're armed and ready. The area below the storm is bound to be swarming with zombies. Copy that. Monoto. Savileeruarna. Laima. Aamma tunarluaq. Ai, koquppiluallannarlu. Naan. Snaparinnga ila kanuulu. Oh. Aliassi pingajuaannaq. Maqulli pingajuaannaq. Aamma qulli pingajuaannaq. Alatas. Pisiassartaappiarasaaruttoorammi. Jaappunga. Suu. Utaqqik. Supply crate located. Bruno, I see it. We're here. You. That tower, out in the water. It looks like it's connected to the storm. If we can destroy that, perhaps the storm will disappear. But how? Piarinnaruaqaaq. There's a broken generator here. If we fixed it up, we could use it to shock the water. Strike the tower with electricity. That might just work. Find a way to fix up the generator and set it charging. I can fix it with this. Now none will stand in my way. It's fixed. Ila. Good. Now activate it and begin the charging process. Shit. Susoq. Ompeqala. Kisianni sakkortulaarpoq. Charging complete. It's ready. Now, unleash the charge. Unleash the charge. It hit the water, but the tower's still intact. We need to hit it harder. Look for more generators. If you can build up multiple charges, you can unleash it all in a single concentrated blast. Da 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 da. Oj. Oj, una imaattoq. Oqaterisaq. Tuna, ajunngitsumik. Ii. Ius. Alaattornerinnarnagu takusumik. Ja. Illit suliariartuinnassuarpaqaanga. Oqarsinnaavunga. Ei! Ups. Tan, tan, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ei! Ai. Found the weapon attachment. Una. Na. Eqqaaqqaarlutik. Suu. Target down. Malikkikki. Tin, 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 tin. Never. You'll regret that. Aamma kussummuassa. I'm out of ammo. Tamarmik nuiarsimavugut. Tamarmik. Angoruna susu. Gun turret right here. Landmine here. Ajukuimas. Hey! Takuss. Appai. Isi. Noktuerpa. Navi. That's it. Oh. Juassala. Na. Sorry. Yeah! Okay, shida! Mine planted. Soormuluunniit una aktiverillugu. Ei, atta, aktiveret. Aqqutinngilara. Qanguttooravit. Sumi? Unicorniusassat. Asuu. 50 procentilikkaluarpoq. Suu. Spitsaatiarannguaq takui. Nå. Suicide down! Haartitsilivugut. Aa, Lazio kammassuagu. Suicider spotted. Suli. Massiajukkissaami. Suicider down! I will never stop fighting. You did good. Kisianni. Not bad. Good, but to be sure it's enough to destroy the tower, you'll need at least one more charge. Find another generator. Sniper. Sniper. Napersalaariaq. Aamma. Suicider down. Ui. I got it! Patching myself up. Aamma sniper. Oqungaan. Sniper kisianni persaralum. Sniper! Naa, sorlikkortiveertarpa? Gun turret here. Aajuku imassa. Ei. Aajuku imassa. Naammani. Ei. Landmine here. Qianakkusoqimmat. Naa. Tuumiai. Reloading. Tummeqqakkut majuartoqalerpoq. Alai. Ei. Grenade! Ai, nungujarsimagit. Nakkasippeeri. Nungujarlugu. Nungujarsimagasut. Flamer spotted. Ei, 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 ei. Ammo depleted. Naasi. Massakkut. That should be enough. Return to the control panel and release the stored energy. Nice job. Misilersueriartoqqikkaanniliun. Safeteruna qulaatungaaniittoq atoralugu. Ai. Joo. Tuppikumoorteqqinnaarnia. Imminut tusaaqqullugu imminortukassaaq. Qimaavoq. Not this time. Ammo reserves low. Aamma massaarutilereerpit. Suicider down. Aqeqaak. No. Aamma quppuna. Ei. Assassuasooruna. Aa, taanna miananakku. Illimmiut tassa qimarroruttutit. Wow! Mikalatorlu. Mikalatorninni. Saatoqutatsiannertulu 207. Nummer 50. Aa. Asiulli. In Venice, you proved that whatever these hellstorms are, they can be shut down. There's another one forming over a resistance black site in Sardinia. Our chief occultist, Ephraim Schweiger, is on the ground gathering data. But we just lost radio over the whole region. Get in there, secure Schweiger's intel, and then stop that hellstorm. Sardinia. Sardinia. You're too late. Schweiger and his team have left for the base. He said they had to go immediately in order to prepare for the Hellstorm. Blame the damn boat. This is as fast as we could get here. I tried to make him wait. I told him this whole place is swarming with dead. They'll eat you alive. But he wouldn't listen. Level 10. Impressed? Immaqa aliasukkarnileruma. You're just another target. Qitaasarsunni taanna nuannernerusaq, qitaasassut. Taava imaattaleqqillugu. You're just another target. Hey. Hey, look at that. Ti. Nice. Stay down. Bruno, the road to the base is blocked. Is there another way in? Schweiger's plan was to head in through a side path in the forest. There should be a trail for you to follow. Ai, ammonia. Qaangiuttorujuutsila. Ai. Marlunni uanga massakkut qaartarami. Ai. Asuumaqqeqqinuata. Maqalumi uanga. Suu. Tigusassaminngikkaluarsaara. Aa, qiviu. Weapon attachment here. Aa. Saartuma. Toqunnguallatsitsa. Ummarsaatiga. Toqunnguallatsitsisaanngitsoq ummarsaatitaarama. Shoot the explosives! No. Suicider down. Anna qungasillilaarusut. Back off! Back off! Siulua misissoraluarakku sunarsuarmita. I'm alive, I'm dead. Taanna inuulilersuutaama aamma. Qanoq-una inuulilersuutaama una. Uatsinnut una saarpainerup kisianni. Taava qorsorpaluttoq damagerisaq. Oh, how awful. Who did this? Me. Target down. Supply crate there. Oh, imassaarniaq. Yay! Anippoq imassaq. No. Pappili. Massakkut taama sakkortutiga. Klar. Takui. Suu. Isiginnaarukkaakku seqqoriaq. Innarluutinissimavoq klar. Bruno, have you heard from Schweiger? I still see no sign of him or his team. I'm afraid not. Since they reached the base, it's been radio silence. Perhaps once you're closer, you'll be able to pick up their signal. You again? Yep. Aamma unia. Iaqatigiissinnaagunaratta ingerlalluarnaqaa. No. Aa, ii. Ei. Headshot. Not bad. Aamma qaartittoq. Hello. Okay, here's the compound. Figure Schweiger must be inside already. Then you must follow. Schweiger and his team will be facing heavy resistance. The sooner you get there, the sooner you can give them some backup. Turrets here! Aa, ais. Tassani sorsorujorniaruk, ukkuana sorsorissi. Reloading. Isumassaaq. Umittulukua zombisoq sorujoruttorlugu. Ja, ja. What the fuck? Soorlumi ila. Suu. That supply crate might be useful. Hey! Nulersuut. Uanga immaqa. Aa. Engrang. Inga mamas. Champagne-iarput. Isa ikun. Aa, isa ikun. Aa. Hey. Yep. Can't get inside. Not with that death machine in the way. It must be destroyed. Mine planted. Tankerniarujussuuvoq. Takuno toqqisassaq. Summoning shrine. Ai. Found zombie bait. Unakkasik illeqqanniippeq. You'll regret that. Terrence Gunner, take it out. Supply crate located. Zombiussuarnik qanaateqarnagaalu. Tanki ajornarneruvoq. Gun turret here. Aserorpara. Iisami. Una taarparma tillualaarlakkit. Tusuuteqarpoq. Nuunnilersuut. Imassal. Zombiigisangut nuannernermut ajornaqaaq. Found a grenade. Nuannertorujummisoruulluta. Ajuku granaat. Suu. Over there, see that? Granaatiajuk. Nå. Aktion, soorluta. Aap, suu. Ila. Upileraana inittunnermi. Upileraana inittunnermi. I found a supply crate. Cool. Pistu. Ja, i. Tigugaan. Nice. Paarlaallugu. Iu. Suu. Damn it. Who'd have thought solid metal blast doors would be so hard to open? It seems you need to refuel the opening mechanism. Is there anything you could siphon hydraulic fluid from? Oh, yes. There must be some fluid left in the Aa, Larsiora! Panu nammineq siuartorsuup. Sortormittormat iluarnerus. Moon. Meripput. Stay down. Julian. Stay away from me! Uusaaqqavugut taamaattunik. Toqugaan. I'm back. Kill confirmed. Kill confirmed. Nalaat. Kia. Corona taama oqimaaqqasittuusoq. Commander's frenzying the horde. Kommando toquppaa. Tusarniippallaaqimmat alakkarterlugu taannaqaaq. It's enraging the horde! Uanga toraaro. Aa, massiva. Nuanarsinnaavisi? Gunner! Toqugaan, yay! Get through this. Suicider! Shoot the explosives! Iu! Nukkert. Suicider down! Qanoq perusukkut? Tunornut. Gunner down. Aqussanngilaq. Kasalu. Ak. Suissigut. Taanna suna? Ingitanunna. Taanna pistu. Misi. Tuumun. Samtiusassuunngilaq. Nå. Naammassisariaqarpugut ila. Tullialu. Okay, we're in. Let's keep searching for Schweiger. Silertorujoraanni. Qanoq tuumissu? Armor giant down! Reloading. Usimatta. Aasiit toqu. Armor giant sighted. Aamma qaartiusaassuakkit. Aamma aajuku. Muakajaassinnaavoq. Kimaaseq. Hey! Nalu, nalu. Misissuinga. Oh, imassaq. Nå. Now none will stand in my way. Una aammaakku. Aa. Kuttaanga. Mattutileriallarput, mattulereerlutik, ja, ii. Bruno, I found something. Looks like some of Schweiger's people. Kukuttaarinera sivisoq. And Schweiger, is he among them? No sign of Schweiger himself. Keep looking. Aa. As. Level 2. Ajukisarilli. Hello, this is Dr. Schweiger. First, let me apologize for leaving without you. I'm afraid I could delay no further. The storm will appear shortly, and I must get there first. Nuulilersoqqaarta. Now aware, the dead have infested this facility. My team and I were not prepared for such resistance and have suffered heavy losses. But we press on. I hope to have finished gathering data by the time you reach me, so we can proceed to destroy the Hell Tower. Good luck. Bruno, did you hear that? Dr. Schweiger was here. You mustn't be too far behind him now. Onwards, subito. Siaqqunni iluaqutaalaavissarpua. Suu. Piareeruk. Sikkarniorpana. Maria. Takunngilakkaliaas. Ja, ii. Taqarsimakujuk. Oo, ai. Nappangassaqanngikkuit. Okay. Waiting for the signal. Naamiusuunuannaaq. Ja. Creepers. Schweiger warned me about these. Be careful. Where there is one, more will surely follow. Pistolimik ajornak. Bruno, the power is out. It's dark. How do I turn on the lights? The appearance of the Hellstorm may have shorted the electrical circuit. I suggest you find the breakers and attempt to reset them. Alai. Maanna ersittoqaq. Another one of Schweiger's people. Kassarunnerup ujartupallassuarput. Pari maalinnariaat. Ai. Back off. Tassarpi. Found the weapon attachments. Jarripalloqaaq. I was born for this. That's it. Fixed. Excellent work. Now, press onwards into the research facility. You are almost there. Ikangaarmata granaatertariaqarpoq. Aqqutaani nassatak. Takkunaaruit. Pissanganassangateruit. Found grenade. Kisianni nassaarputit takunagu. Ai. Come on. Ammo depleted. That's more like it. Aamma uanga kajaassinnaavunga. Takunngilaq. Zombie toqqeriaana. Target down. Oh, takuuk. Found a weapon attachment. Taamaattoqareeriaruma tigorusukku. Okay. Another dead body. Oh, Dr. Schweiger, I hope you're okay. Tripwire here. Yep. Pajaarseeqiagak. Uloqimaqasaaginnartaruni. Uu, illersuissuugut. Suu. Assut, assut, assut. Tillallugu. Assut. Ee, ala. Qauniornagu. Tillulaarallaruk. Nikikkusunngilaq. Illersuinnarniarta. Ei, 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 ei. Aamma una qallorniarsarisut. Suu. Assut, assut, assut. Susinnaarunannginnaannitsigut taava. Alle, sunngilaq. Ee, ee. Alersorpaanga. Ai. Nio. Naluniaqo. Una tilluuttartut soqutigisaqarpasigunnagu. Parrukatalersimavoq. Soormitaava ding, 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 ding. No. Una maani tusarnittut tigisoq. other dead assistant. His needless death. Nakiliivunga, nakiliivik. Joo. Qaava qaarsinnaaginnassaat. Damn. The power's out here too. There must be another circuit breaker somewhere. Engineer! Qumukassuuvoq. Kinga tallap. Supply crate spotted. Isaqaamagaarmata takuinnarsinnaasoq. That didn't do it. There must be another device. Review. Landmine here. Oh. Nunni tigusinnaavakka. Weapon attachment here. Innermeerisaq. Matsinguuga. Seqinermeerisartu. Aso. Appaattoq qummuussutsit. Engineer. Takkuusaniani. Looks like my training is paying off. You did good. Reload. You again. Soorlu ingerlasoq nuannisassaavoq. Sapportumut, nej. Sinnassaaq. Ai. Zombie kulumigakkutta. Uliapingaataas. Such power! Ilaana. Ai. Imminut qalaqqinnaagai. Oh. Aamma Torrent nuannerneq. The door! It's sealed shut! Schweiger must have closed it to escape the dead. Bruno, is there another way through the checkpoint? Not on these schematics. But you are in a military facility. If you can find some heavy-duty explosives, you could try and brute force your way through. Found a med kit. Reloading. Mikkitsi amigaatigaajuk. Alissuakkit. Ei. Der er zombie. Aamma inuunilersuussuunga. Weapon attachment here. Taanna maani tigusassaqarsi. Inuunilersut. Grenade here. Grenade! Inuunilersuutikasi. Qerititsiviuk. Adam. Sikuatseqanngingaaramilu. Uangaariarmata. Halai! Anne ilungersornarnerulaarpasippoq. That's it. Judd, stay with us. We need you out there. Kukasi, ilaatsi. You'll regret that. Meffer, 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 meffer. Oh. Matoqui. Kukasi. Asitoqu. Aamma paata. Naa. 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 Massalersoqqaaraanni. Usinniunngitsutit. Supply crate, right here. Matuma tigusinianngitsutit. Misissuusimavunga. Ileqqaannaam. Misissueqataangaanni. Ammukarnata taava. Takanna. Sorsut nittanalaanni ammukarnata taava. Naa, qiviuvoq. Marlunnik papiissummik nassaaq. Qivisuna? I need a med pack. Aa. Qiviuna. Una tulassuarput. Qanormaa. Divine grenade out. Nå, oj. Taava. Aamma ingeqqippoq. Qiviunna. Sii. Uagunnitsinni. Now we're talking. Taqqamut, taava tiguaa. Nå. Uerusukkut. Sii. I found a supply crate. Ajo. Thermite set. Defending my position. Too slow. Anginertarsuit saassuttut. Allah! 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 All out of ammo. Mannagu. Allah! Massalersimaariaq. No more! Hey! Hey! Tamatumuuna avissaaqqap. Malissassuk isanatta. Amera. Aamma imassaaq. Usunniaraan. Back off! Usunnik isari. Ingerlassuugut. Suu. Unammissalersunaarnga. Apuunni. Avangilagut. Peekaboo, bye. Mamannga. Malinga. Onnaraluarnarpoq, allatut ajornaqaaq. Suu. Alikkulu. Wow. Ai! Safe room's right here. Kutaro sigingaja. Kummaq nassaarisimavoq. Visit Dr. Schweiger once again, as you know, appeared I came here to gather data on the Elder Hellstorm. But vital as this is, we cannot allow the storm to remain active for long. For this reason, I have prepared a countermeasure. I call it the arcane bomb. The materials needed to create this weapon are all in the research lab ahead. I have left instructions for its assembly with my assistant Carlos. And so I ask this. Get my assistant and complete the arcane bomb. It is of vital importance. There is no time. I must go. Nulilersuutimi ataatsimut tigusigut. Good old Schweiger. Always a stickler for detail. Hey, Bruno, we've not found the doctor, but he's left a recording again. Apparently, we can make a bomb in the lab to destroy the hellstorm. Marunni? Schweiger always was the kind to think one step ahead. Well then, get to it. You've a bomb to build. Suna taanna oqateqarlaa sniperlunni. Ma snipereqaaq. Timiteqarnerus. Tarsiassaqaannaavilluni sissaanatil. Toqqissaarnikutut. Suu, toqqaarsinnaavugut. Sii, anisitaaqqikkaan. Anisitaaqqikkaan. Userteriarlugu. Ee, materiale. Materialeqarput. Imaat nasiliunngitsoorput. Oo. Hallo? Aap. Aap. Ai, ai, immaqa aqaguussumikkut tamat napparsimasoq. Ila. Ila, torrak. Ja, qujanaq. Aap, bye. Just a little longer. Qama silitorni. Nassaarput. Naa. Nassaarinngilatit. Ee, kalassalipput aamma kalassaqimappatit. Pisuit. Aa, ulaqqat. Tassa, uumanguma naammat. Holding out. Joo. Taanna taqukkuttu marluuttutaq tunigaat. Joo. Inga. Kulit. Where are you, Chris? Sinileraangavit. Julartaa, tartartaamma sinilertikkaat. Standing my ground. Okay. Hell yeah! Hell yeah! Hell yeah! You're just another target. Over there. Over there. Thanks. Appreciate it. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Ujartoqqaginnaraanni. Holding my position. Qaatigiuaasikkut naalaarpit? Hell yeah! Ai. Tassa. Sii. Hey! Well, better head to the lab. It's bomb building time. Ja. You must be the reinforcements. My name is Carlos. I'm one of Dr. Schweiger's assistants. Yes, we're the reinforcement. Hello. Is Dr. Schweiger there with you? Dr. Schweiger went ahead to the Hellstorm. I was supposed to finish assembling the bomb, but the lab is filled with the dead. I can't get the parts. Suliartunnguuna. Yes. Thanks for all the help there, pal. Tassaguna nuannerup. Got a grenade? Found grenade! I think I found a component! What was that? Sorsunneq aallartinnaraanni. Masukataarusuk. Unnatak. Masukataarusuk. Sumani immas. Aallartikkaanni. Tigusassatigoruarnerpa. Opgraderisarpit? Maani opgraderisaq. Got a landmine. Aman. Be careful while inserting the firing components. These parts are very expensive. Akisuuvoq. Ais. Aha. Okay, the components are in. Is that it? Is it done? That's nine. Now the firing components have been installed, we must calibrate the core. Head to the calibration bay and begin the sequence. Got it. Calibrating now. Kiisa. Hey! Ai. Suicide is incoming! That's far enough. Hey! Hey! Sanitsin. Jen, stay with us. We need you out here. I need more ammo. I will never stop fighting. Grenade here. Levels are stable, core temperature regular. Good work. Now, the next step is to transfer the core into the arcane infusion reactor. The what? The big apparatus in the room next to the turbines. Nuunerpiloqpaallila. Tasimungaarpakka. Okay, that's done. What now? Now head to the room above you and activate the radiation induction module to infuse the core with arcane energy. It's the big red button. You can't miss it. Copy that. Supply crate, right here. Push the red button. Aktiveret, ikke? Now we wait for the induction module to charge. Once it's finished, we release the charge into the core and pray it doesn't detonate. Right. And how do we do that? Yeah. By pressing the release button. Just make sure you're safely in the induction room. You do not want to be near those coils when they fire. Creeper! Kisiaqqimaajusal. Massannguaq taaliuraaq. Aamma. Soorariaat. I will not falter. Nice job. The core has been successfully infused. I think. Is the Aamma toqui. Not quite. Next, we need biofuel. Head to the testing room downstairs, the one with all the stasis tanks, and activate the distilling apparatus. Testing. Check. Halai. Qangami. Oh, naammarsimavoq. Tuatinguulaari. Maqalu toqukkikkia. Aamma mattuppik. Oqungaan. Ais. Oqungaan. Reloading. Uanga mattukkikkiila. Umakui. Biofuel ready. Now I dump it in the core, right? Take the biofuel to the core and place it in. Carefully. And the process is complete. Still no. You must activate the induction to infuse the core once more. Only once that's done will our weapon be complete. Okay, one more infusion. I'm going. Tamatumuuna qanoq piseqqaarlutit. Illit toq. Uanga kisima. Triggering another infusion. Tappikunga, tappikunga. Qulaani. Uatsila, uatsila. Tappikunga anneriga. Aana qamuallaarluni. Hey! Sangatta. Commander! Command. Commando. Arpaffiginngaanniit. Naamteqarnerujaaqqaarput. Malittariaqarikki. Aamma tappikku. Taqqavak. Got a tripwire. Taquqinuakkinaas. Biofuel's in and infused. Taannaqaaq. It's ready. Aha, excellent work. Now, all that's left is to take our warhead and attach it to the missile. Head to the blast doors and I'll open them up for you. Okay, now we're talking. Aamma. Aja. Ei! Nuni, nuni, ajunngilaq. Opening the blast doors. Watch out, there might be some zombies lurking in the transport tunnel. Whoa, that's a bit more than some. Nothing you cannot handle, eh? Once you have installed our brand new arcane core into the missile, proceed to the safe room. I shall be waiting for you there. I'll be there just as soon as I can. Ataani qaartartut toqqisaqattaarujuuvoq. Utuppiu, pikkoreqaat. Soorluassaq. Secret annertulu. Ai. Stay down. Okay. Aqqutissaq pikkunaattoornarus. Teke, teke, te, te, teke, teke, te. Taamaammat attanis. There's the safe room. Hey. Nipilereq. Ataasiarutsilaarippu. Avenge? What do you mean, avenge? He went to the site to measure the temporal frequencies, but the Hell Tower that appeared right on top of him. He was destroyed in an instant. Inuunileqs. Bruno, are you there? It's Doctor Schweiger. He's dead. Dead? That reckless fool. We can't let his death be for nothing. You must stop that storm. Mikitsimik. You can do this. Believe in you. That's just safely. Grab some supplies from the bunker on your right. Understood. Stay safe, Carlos. That supply crate might be useful. Pistooli. Mikiterniarfiup eqqaani pistooli. Siakkarneranarput opgraderet. Sii. Ai. Found a landmine. Giant! Toqoriaraluarigaanniilerput. Okay, here's the plan. Head upstairs and find the lever that activates the conveyor belt. Pull it, and the bomb will be moved into position. Landmine. Yeah, figured it sounded too easy. Qartartuni ilioraappilu. Uiluarnerussappillu. Suunuku sioqqunnia. Larsioroo. Naa, ei. Now you stand in my way. Qanoq siuttiutiinnarani. Qanippallaartinniaqinanga qaaraangami. Qanittuaraasaa. Maungasilaartum. Qamanittut aalariarlugu. Landmine here. Naqsiilukkutang. Tigujumaarpakki. Ungaseqalariarlutit taava. Okay, this is it. I'm ready. Tamoranni ilioralaarluni. Up. Found a grenade. Ei. Up. Una qaninaarsimagiga. Get alert! Here they come! Hold your positions and defend that bomb! Kartarfimmi. Not bad. Engineers coming this way. Stay dead. Una qanoq ilisassaq? Creepers have found us! I'm out of ammo. Missiles almost a quarter of the way there. Keep fighting. Only a quarter. Ah. Any way of making this thing go faster? This is as fast as it goes. Ukukasiit, qanoq isumaqarpisi? Aa? Ukukasiit. Tassa kisimi. Oj. Aamma massaaq. They don't call me elite. 50-erakkui. Ai. Grenade incoming. Au. Nå jo. Nå jo, kangiukulluni. proper sequence. Neriarnikuuvunga ila. Suipparmiima, ai. Ujuanaara. It worked! It's moving! Glad to hear it. Now keep holding that line. Anarti massalersoqqaarsimavoq. Zombie tanks now. Mio Dio. Take cover and use your explosives. Aamma kukkusumik. Who threw that? Zombie-nngorpit toqui? Toqupput. The missile is in position, but we can't calibrate it until that tank is taken out. Mana passiusaassuaq. I'm back. La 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 la. Au. Alla. Nice. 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 Soormi maalillugu. Na, annernara. Nice. Start the calibration quickly before another of those things arrives. Copy that. Heading to the launch pad. Oi. Zombie bait here. Ilaqqissuit. Any idea how long this is going to take? It should take about half a minute before we are ready for launch. Damn, there's too many of them. We need to launch the bomb now. Action! Yes, to calibrate. Just hold the line and prepare to fire. Hey. That's it. Calibration complete. Fire when ready. Firing. This one's for Schweiger. Sualaria. Got engineers. Hello. Isiaqaroq. Suu. Au. Toqoreersorisa, zombingoreersorisa. Toqoreernerullugu puumigiinneruppuit. Suu. Us. Makkumpunnguaq. Tulleriiaassuinerpugut. Content tigusaq. With Schweiger gone, we're in the dark. The next hailstorm in Croatia might give us some answers. It won't be pretty, though. Used to be a zoo, and it's outside resistance territory. Every squad we sent in vanished, so we gave up sending them. Now there's no choice. To figure out what these bastards are up to, we've got to go in. Our intel on the zoo is limited. I don't know what you'll find in there. Headshot. Shit, miss. Headshot. Takunoqqateerisoq. Takunaarpaluttoq. Wait. Nami? Aamma taanna. Ita. Taanna tigorusukkakku aappaanut pitaarama. Misilissinnaavara uumi. Hey kid, status report. What's the situation in there? Zoo is a no-go. Advance team made it to the planetarium with some blast charges, but the zombies got to them before they could blow it up. Don't worry. We're here to finish what they started. Qallereeravit? Hell yeah! Hell yeah! Shotgun. Firepower. Ah, wonder. Ooh. Yes, please. Charge, charge. Nice. Found grenade! Hooray! The dead are angry. They yearn to kill. The advance team rattled the bars. Now you must deal with the beasts within. Reloading. Reloading. Grenade here. Another round. Aa! Damn it. What is that thing? It's throwing grenades. That's a grenadier. Keep moving if you want to keep your limbs. That was only the first. Defend your position. Grenadier! What happened to you? Grenade! Bang! Tunut! Aamma sumut tamaat ingitsippa? Aamma tungernut ingitsippa? Nicely done. Guess I'm on a roll. Amazing. That's it. Nice job. I'm all out of ammo. God damn it, comrade. Found a grenade. Qanoq-aatikkaa sumiikkami? Grenade. Make your way inside. Tell me what you see, and I'll guide you as best I can. Nothing so far. Supply crate spotted. Bruno, you hear that? Yep. Keep your wits about you. This is no time to get jumpy. I'm sure it was nothing. Peekaboo! Hey! What do you do? Damn it! Reloading. Disgusting! Bruno, someone has electrified the fence around this pit. Seems they don't want us getting in. The zoo plans show tunnels connecting the Monkey! exhibits. This could be your way inside. There should be electrical breakers nearby. Disable them and the power should shut off. Monkey! No. Aarusau. Monkeqarfiujarsilaariarpoq. Oh, you got me! Gunner spotted! Rød. I found a grenade! The polar bear. Polar bear. Now none will stand in my way. Nalia takornartaa. Summoning shrine, right there. Sorry. Found landmine. Una aktiveerunnartoq. Aa, illit naammassisaqartutit. I'm reloading. Damn it. Oqaterisarpit nassaaqaaq. Stay dead. Maanikkaluarpoq. Oqaterisaq. Supply crate there. Nå, nakallarniusassiuk malissap. Appaatigut. Ei! Frag out. Ingerang. Tamanip. Aqan. Malinnassuk tiserniaqin. I need to reload. Tisnang. Flamer spotted. Alai. Oqupallussuara. Qianakkusoqaaq qanaateqaaq aamma apoq niaqummipput. Iserniaqinaa sussasiuaannari. Anillattariaqarpugut. Stay down. Saa, akisulu. Una sioqarta. Good thing I'm here, huh? Ei. Toqungaan. Uliu toqussillunga sinnaut. Paasiteqqanngingaana. Allez, bye. Naalliunnaraq. I have a visual on the grenadier. Kill confirmed. Ja. Appaatigoorlutik. Kamaana. Aninguaniartariaqarpoq. Tuuviusaartut. Jeff, stay with us. We need you out there. Frag out. Soormitaava taama ikut. Oqaterissussuaq tiguui. Maani inuunersulaassuugut. Maanga peria. Grenade! Paarlaakki! Aamma kukuttorsuarmarpunga. Carl, stay with us. We need you. Toqusuugut. Suu. Aniguivugut. Suu. Aniguigaluarput. Qimaaqqikkaanni. Kaatitsilaariaq. Target down. Back off. Qimaagaanni. Iq. That's it. Ei. Come on, die. Qaartartorsuaqinga. Witness the strength of humanity. You did good. Minoqqikkaanni. Aamma tamaana kukkullugu ilissanngilaq. Tiguujummi. Grenadier! Sussanngilaq granaati. Gotta get behind that shield. I found a grenade! Naluara pinnguassassooq. Grenadier spotted. Now una none. Kallerunniusissuaq. Aim for the head. Uisaqajaaraanni. Supply crate spotted. Taanna aamma. Looks like the power's off. Guess it worked. Well done. The fence should be active now. Head back to the enclosure and find a way in. Ikia! Iisussaajeq! Aninguivung. Sampertarujunngulukku ingerlasariaqarpunga. Illusuut. Come on, guy. Qaria, qaria, qaria. Looks like my training is paying off. Una aallartitassaqaaq. Activating the fountain. Damn it. Os. Grenade. Muua. Minnerminnalu. Hey, yep. Into the tunnels then. You still have a way to go yet. Uku itoqarsiulaaraq. Maanngaarmigassaq. Aas. Taanna marpiarlaqunara. Several other enclosures on your way to the planetarium. Tread lightly. There's no telling what may have taken up residence here. Kaatannakkaan. Aamma atortigigaluarpoq. Neqeteeqqinnaraa. Istuulilu. Massarsuakka sakkortulaarput. Apeqqarnagu. Be quiet. If that thing hears you, it will tear you apart. Nipaarsaassuugut. Soorlu nipaarsaaq. Screamer. It's calling for backup. Nipaarsaanngeruit. Ingerlaat toqukuit. Tan-ta-ta-ta-tan. Paarsaaqataangaanni. Shh. That's enough out of you. Iliormat. Oh, to be or not to be, opgraderissut. Ai. To be or not to be, no question, chat. Paarsaaqikkaan. Shh, sneaky, sneaky, sneaky. A ritual circle. Damn it, Bruno. The cultists we found in Venice. I think they were here. What? The cult? Are you sure? No zombies could have done this. The rituals, the caged dead. It's them, Bruno. I'm certain. You got a grenade? Ai. Armor giant down! Armor giant down! Grenadier! There's a hatch inside the greenhouse that leads back into the tunnels and around towards the planetarium. Sumiittoruna takuuk. Os. Assas. Uani granatit marluk sisamaannaasinnaavoq. Supply crate, right here. Oh. Mamma mia, pizzeria, mamma mia, papa. Aas. Annaqami, aas. Kataajungallartumik. Soorlu ikarniarniarpasittugut. Disgusting. Creepers coming out of the trees. Creepers. Aas. Kisu tamakkereqqaakku. Naa. Aiku granat. Granat atorluaq. Found a grenade. Gunner! Uanga taamaaleriaraluarput toqunngitsoorama. Granat. Supply crate there. The creepers are everywhere. Don't let them overwhelm you. Stand your ground. Ai. Ammut. Suli. Pikkunartornerujuk. Qanatiaginnarani. Aamma. Iu. Who the hell designed this place? Now we're talking. Laksioruk, kajaassinnaavunga. Not bad. Armored giant! Grenadier, down! Look out for a hatch in the ground. That's the only way to the tunnels. Tamanniasaarlugu kisimi allaat takoq. Aa. Uu, inga qaamanikuusaannaq. Gede, gede, gede. Timber. Oh, oj. Simisaqaang. Ikun. Umasuusuumik pituujorminaguttoorarlugu taama pikkulaattoornartorujuk. Toqutaqarnerisunga. Eish. Nightmare. Oh, thank God you're here. I can't go on. Too hurt. You must destroy that hell tower. It's the only way to stop them. Why not? Silaariarsuugaluunniit ingerlaannariinngorpuga. Nunami tiguseqqaarniarpit nuliorseqqaavit? That supply crate might be useful. You're making good progress. Next up is the aquarium. From there, it is but a short distance to the final destination. Know about? I don't know. Dead fish? It seems the advan-. What's happening? What's wrong? Kinumannauna tan. Dead shark! But alive! Crashed into the glass right in front of me! Another undead shark, just like in Venice. Does this mean the cultists are somehow involved? Most intriguing. Eso, yes, qummukajaat torluartarsi. Very interesting. I think I need to sit down. Oj. Hey, over here! Tukkeraa. You got to help us get the door open! The power's out and the controls won't work! Survivors! They must have come with the advance team! Bruno, how do I open the door? Looks like there's a backup generator on the upper floor. That should do it. Backup generator, upper floor. Stand your ground. I'm gonna get that door open. Pappilissanut uanga tapperneruvoq. Aap. Ai, sumuuna aallartoq. Ujuassuugut taava. I will quench the fires of this cataclysm. That's it. Taanna tassani isiinnaraanni. Excellent. Now try the door controls. Tiguinnaraanni. Supply crate spotted. Such power! The light's green. I think it worked. But the door isn't opening. Have patience. It's probably just a faulty mechanism. Håndgranat! Hey! Uanga aamma kajaassinnaavunga. Håndgranat! Clearing the area. Suli. Usuuppi. Seqqortattaasimamma suliussivoq. Asi, okay. Asi, okay. Ai. Uppiu. Ammo depleted. Joo, no. Back off. Au. Asavak. Nice job. Too slow. Nani? Jokki. I'm a giant! Ah, no. Yep. Inga persaassoq. Shadow demon down. Ala! The door's open! We're saved! Door's open. That's it. Uanuma massaqarpa? Aajuku. Ukua sioqqornermullu eriusassuarmut. Aqulaania. Nukaqaran. Din, din, din. Grenade here. Ersittorumiaarami. Suu. Maanna. Massaqassanngilagut. Oqaterisarpi. Uu. Ui. Mataanna allakkatsigu. Pistoleqaannaraanni. Sussa. There's the safe room. Aas. Level 20. 21. Five figures gathered round a pentagram. Knives being stabbed into hearts. Brutal. This is the same ritual they were performing in Venice. My God, you're right. This is no coincidence. The cult and the gates. I must investigate further. Nunarulikkaaqqaartoq. No. Ingasalu. I found a supply crate. Uu, pingasut nassaarisimavannguaq. No. Check. Matimiiteqarninngooq. Siakunartersuarneq qinngarnakkusoq. I need to reload. Aa! Ai! Pingasunni seqqoq. Massakkut una sniperinga misililaas. Ai. Uanga. Aillinuna. Uaqqititsisaq. Necromancer. Ew, da. Necromancers. Not good. Take them out before they start raising the dead. Timaasequtsipas. Necromancer neutralized. I got him! Tassa. You again. Manna nuna. Allaasera sakkortuluuvoq. Aamma hjelmiinnarsuaq seqoq. Suli. Suu. Killitserunarpoq uanga. Saunniajorluni. You're almost at the planetarium. Climb up and out of the polar bear pit, and you're there. This is Dr. If anyone is listening, I'm alive. My storm in Sardinia into another world. Aqagulla. Their world. It is a realm of iron and blood, fire, Atsio, aqqarumman. This is where he built his strength, his army. Qaqiumman. The world of our enemy. Can it really be? Another world. This changes everything. I must alert Schweiger's science team immediately. Maybe they can make a plan. These lunatics even made a Hitler shrine. This is insane. These pictures all show Hitler in his final moments before the brigade defeated him. But why would they want to remember his defeat? It doesn't make sense. Who knows why these madmen do what they do? These are the actions of deranged individuals. Aamma kaattartorsuuvunga. Kaattartukka. Found a tripwire. Tuappi nalunartup illugu paariinnarpoq. A summoning shrine. No. Naqlaaseqqumeqi. Ammaappin. Grenadier spotted. Ulaarusukku. Uappi. Defile this place no longer. Ikaporna ajulertorun. Grenadier down. Numatusun. Pertikkuminarsinnaanata taava. The advanced squad's explosives should still be in there. Plant those charges at the base of the dome, then get out of there before the timers go off. You can rely Ajo. Pakkaliutilertugut. No. One down. Hello. Explosives located. Good. Now plant it on the wall. We want to bring the entire building down in one. I'm reloading. Ura, tia. I'm just getting started. Artartunngooq sumut. Ai, tassa ai. Got the blast charge. Well done. Plant it and get out of there. Oorusaqaaq sunaassagaluarneq. No. Good work. Plant the last one and get out of there. Sussa assigiit. Blast charge planted. Destroy it and get out of there quickly before the charges detonate. Peoqaroq. Iu! Oh, Necromancer down. Grenadier down! Tusarniilaarpalunga. You'll regret that. Sakkortorpallu. Go now! Get out! Up. Goes. Siulliullunga aligama kingulliullunga aput anillakujullugu sila. Leqqumikkaluassusi. Isu. Oh, oh. Level orpimarluri. Oh, oh. Schweiger's alive, but in a place worse than we can imagine. We need the intel he's gathering while he's still around to send it. Another hell tower has opened on the Ligurian coast, and we've mobilized the science team to make contact with him. But it may not be enough. Get in there and make sure we get that intel. Aatsaat nuannerunarsiinnaraanga. Ila. Akusinnaavugut. To make contact with Schweiger, we need to find the radio mast. Head for the compound on the other side of the mountain. The soldiers there will know the way. If you're hoping to get to the compound, you're out of luck. The cave-in's blocked. Qanaatigut maqaasiinnaat. Come back. If you think you can finish the job, the explosives should still be up there with his body. But I warn you, it's hell out there. Sikutsiusimarpasik. Ila. Ai! Oh no. Suu. Tunic. Arfilissaanutigu. Takussaaq. Naa, ei. Illipagu. Qulinik tigusiinnartassuutit. Larsiorut. Takuuna. Hell yeah. Ei, oh, ei, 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 ei. Found a landmine. Oh, ai. Paarsaartartumik siorkornitaavi. Suu. You again. You again. Bombi. Mine planted. Sulinioraatsigu. Uteqqissinnaanerlu. Ai. Angerlamukarsinnaanngilagut. Kisianni tappikuma. Nammissuugut. I'm reloading. No. Frag out. Arapapapa, slow motion-illaraanni. Ila. Ei! Ei! Uningit, uningit. Commander! Nakkaasi uummartarna. Uartatitsisartoruna takoriasaaruk. Uartatitsisartoq, energiitortitsisartoq. Command. Supply crate, right here. See the compound. Ah, everything looks so pretty from up here. Nuliorneqarna talu ingasaluunniit. Seqqujaarikkaakku, aa. Ei! Tamatumuuna timaatsigut. Slow-motionertunga. Just getting started. Uangami. Naa, maalillas. Too slow. Damn it. Slow motion-ittoq. No. Aamma tusuuteqarpoq. Ulikkaarpoq taamaanngilaq. Sukkilerpallaa. Aana taanna. Qamami. Ateris. Taanna maatitsoqqammerpoq qamami. Ai. Suna. Ai. Suna. Taanna klippernikuusoq. Naa. Joo, eqqaamagunarpoq. Una. Suu. Uff. No. Nassiunnikuugunaraluarpoq. Yes. Never mind. Suu taanna allassinnaanngilaq. Yes. Kitsiluunniit. Wow. Fuck, hvor er det noget godt. Ah, you must be the reinforcements we requested. About time. Grab your weapons and get in position. Quick now. Reinforcements? Afraid not. We have orders from the top. Need to get to the radio mast. No time for that. The horde's almost here. Look, if you help repel the enemy, then I'll show you the way to the radio mast, okay? Qanoq tigugassara. Saassussiniarnersut. I found a supply crate. Taamaappusi. Mine planted. Zombie, zombie. YouTube-ikkut takuiuk. Ah, here they come! To arms, lads, to arms! Wow. Aktion. Armored giant! Ilumut qimmiigaleriassaaq taava piareerpoq. Asqartaq. Ikon tassa. Stay down. Aamma aajuna qujan. Taakku soqutaanngillat. Got to get through that armor. Oj. We did it, and we're still alive. But it would have been a lot worse if you hadn't been here. Let me unlock the safe room. I'll point you towards the radio mast. Reloading. Tassa. Suu. Ikon. Takkua. Kiorili. Kiorili. Ihan siortaasiminnissimavoq. Aa? Zombie Hunt siortaasiminnissimavoq. Hansia. Suu. Right. To get to the radio mast, you'll need to head through these cellars up into the village, then out through the west gate and up towards the road. The cellars, huh? Thanks, pal. Don't thank me yet. See, the way out of the cellars is locked, and the key's on the body of the last chap that went down there. So you'll need to find him first. Well, good luck. Seqqortartarnera arriisillu. Immaqaluunniit imassaasimuinnaavittumut. Siakkarneraana. Ila eqqarsarneruttugut. Suu. Siakkarnera soorlua. Kaluarpaat. Qarsuni. Taava. Uanga mattusoorsuarneq aallaasikka mattulisaasaarlu. Aa. E, O, E, O, E, O, O, E, E. Hell yeah. Oh yeah. Taamaallaat 5 timilaaginnaratti. Suu. 6 timiliippaq. Suu. Taamaaleriarlunga pujortariaqaanga. Suu, pujortariaq. Utaqqissavak. Ila. Suu, utaqqissavak. Aa. Suu. Anisitaasimavunga asia. Anisitaakura. Pili, pili, pipi. Anisitaakura. Ajorani. Sompu. Creepers have found us. Manna ilungersornalaarpasi nunartusoq. Got the key. Now let's move on. Now to find a way out. How big can this cellar be? Utoorsaalassarikui. Creeper down! Malikkikki. Mannaanna sissorniarujoorput. Uanga misissorluarnagu. Tungutilaariaq. Back off. Siunertaqarnera imaattorama nassaakujullugu toqqalugu. Aa. Atueqs. Nuna sumukku. Utim. Hey. Got a landmine. Ja, ja. Nej. Nej. Watch out! Those things can summon suiciders at will. Kiammita kingulliuffiginiassuup. Suicide General neutralized. Aamma tasamaanerujoor. If you went to this train at half track, I've got just the thing, a Panzerschreck. Come on here and it's yours. Junk. A Panzerschreck? Just what the situation calls for. Target down. Qasillutaliuna seroratsi. Misilaar. Mine planted. Taqilaatsi. Nicely done. Si. Sniper! Sniper! I got him! Sukkunaq. Necromancers raising the dead. Oh, you got me! Martitsisaateqarsimagunartoq. Annaqam. Witness the strength of humanity. Nice job. Suicider. Tarajarna. Sniper. Uumasupiluunniit uummartitsisartut toqoreeramik naammaq. Siunnersuuvoq. Kill confirmed. Kill confirmed. Back off! Out of ammo. Superstar, superstar, super. Assut. What the fuck? I'm here! Aa, aish. Suu, jaana. Stay down. Amai. Call me elite for nothing. Oh. Keep it up. Hey. Mariallu iluanittoqartoq. Aina. There's the safe room. Nana eqqarteqqaarni. Safe room. Aa. Sushi tamaani. Inuusaajaqa. Noah takinerutillugu. Benzin ungasinnermut taava. Qanormaa. Imassalersornera sivisuinnaq. Illoqaruk. Suu. Aamma tusuuteqarpoq. I found a tripwire. Aha. Yay, pistol. Pistoli ataasiaq seqqorarami qaartartuliuluummi. Naa. Inuunersuut. Inuunersortartuula. Joo, tiguupput tamaat. Ai. I found a landmine. Tusuuteqarpoq. Arsaq ungoramiliun. Opgraderisarfeqanngilarluunniit. Suu. Iu. Saaniarallarli. Supply crate, right here. Maamaanilaareer. Uff. Ammani. Uff. Qummukaraan. Bazookataraan. Nice. Numitooruna qanorunisassaq. Maanna naasseqqaarluta. Ersittoqannginnami sumunnga. Ammagassaqaraluarpoq. Tassa imassaqaruusoq. Sii. Aamma bazooka sumut pivi? Kuku, kuku. Sumukku? No. Minersuit ila. Suu. Sii. Ajunngitsunnga. Aamma. Taqqama. Ajunniinnunnilersuut. Aana. Christian Bui. Misalu. Inummit atsimilluunniit annaassisimagilagut zombie assut takusimanngilaq. Heading to the radio mast. Bazooka tigorusukku. There's a ferry up ahead that will take you there. But you best be quick. Command's just authorized a bombing run on the Hell Tower, and you do not want to be near it. A bombing run? Damn it. How are we supposed to contact Schweiger if the Hell Tower's been bombed? Hey? Schweiger? What? Never mind. It's confidential. Ingatang. Zuka bye. Håndgranat, yay. Ingasalu inummit ataatsimilluunniit tigusaqarpoq. Uummartitaqik. Tassalu. Misissuerujoorput sikkorniut. Qanoq. Soorlu ajornerulaarpasittusi. Atunnginninngaanniit. Tassalu. Ajornuunersuuvoq. Found grenade. One grenade! Ah! Soormi apan bazooka! Bruno, command have ordered a bombing run on the Hell Tower. What do we do? I just heard too, but it's not too late. If you can get to the tower before the planes arrive, we can still make contact with survivors. Hey, Kyo! Head for the ferry, subito. Aa, qianakkusoqaasiit. Uanga oqilasorujuk. Peekaboo. Bye. Aammaluunniit misilinneqartussaavugut. Mattusuuna atorluartorujussuara pasuuk. Suu. Graveyard? Not good. Aa, uunga ilisigaanni. Taava. Qanaatsiu. Tunaana. Grenade here. Ei, aamma unia. Kiumassaaqqasipputit. Tung. Ungasiakkaakui. Takunagut. Found landmine. Kingulaaria. Periartartut bye. Tigusinnaavara. Sii. Supply crate there. Asuki ilanngussinnaassagaluarpoq. Ila. Asuuteqarpoq. Appili. Nassaartunga. Sunaana? Assa. Qinngutara sumiinnissuup. Taakkununnga siumut. Umiatsiamik. Zombie. Tjatjani. Illumination Tjatjani. Assaqassajunnarsivoq. Tassa taasa. Sittoqai. Ei. Masuuteqarpa? Armored giant! Matuersaatinnagu ila. Necromancer sighted! Matigusassaqaaq. Sequenceqaaq. Matigulaariaq. Sussa. Too slow. Pistuulersuara sakkortulu. Ummaqittarna. Ja, ummaqaappoq. Toqqaluupisut. Armored giant! Jo. I'm a giant. I'm a giant. Boh. Sumortoq. Aana qattugu. Reloading. Qusuni makittu. Ai. Marispakki. Ai. Os. Assumuna. Qaliaqaat assumuna. Massakkut. We're past the gate. Moving on to the boat now. The ferry will likely need refueling before you can use it. Check around the docks. There should still be some nearby. Found a grenade. Kassiniujarlissuuq. Takanna. Qanoq-ateqaroos. Assammi. Qanoq sanaqqussimava. Sulukatsiummi iluamik usinnaqaaq. Tamatuma massaqarpoq suut iluatinnartorujuk. Anginnarsimavarput. Suu. Alamale! Okay, boat's moving. Radio mast not far. Looks like we made it. Here! We weren't fast enough. Oh. Sniper down. Toqqigiga. Sniper toqqigiga. Ja, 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 ja. Tassa. Asuukallassuaq. Aish. Pitusuuteqarpoq. Una aallartillugu misilissuara. Umiilitaariaq. Sittoqanngilaq. Asukaatinnguliuk maani sissimmatigiuk. Huh. Looks like the hellstorm is still there after all. Guess the bombing run failed. The bombing run failed? But how? The hell tower should have been blown to bits. I don't know. Bruno, should we still try to contact Dr. Schweiger? Yes, yes. Get to the radio mast and I'll feed you the input coordinates. Once we've got the signal pointed at the hellstorm, we'll go from there. Shani, shani, shani. Bruno, we've reached the radio mast. Okay, align the radio dish to the following frequency, 140.15. Once that's done, we wait and hope that Dr. Schweiger picks up the signal. Maani suliassaqarpalaaq. Disgusting. Hey! Naammassigiga! Ajoo. Sumi tunivinga? Unalu pilerissuuq. Aallartiinnarniuk. I found a supply crate. Opgraderisarpit maani? Now we're talking. Piaarpit? Mangarissut. Tassunga misissuiffiginikuunitsinnut aqqutikkut. Immamukariaq. Piaarpit? Naa, ai. Ai, ai. Taqqamut. Aallartinnariaavoq. Nyin, nyin. Tamaangaliinnaqaaq. Suu, suuginnaqaaq. Suu. Zombies! Got to fight them off until we hear from Schweiger. Gun turrets here! Hello? Hello? This is Dr. Efraim Schweiger. Whose signal is this? What do you want? Dr. Schweiger, it's me. There isn't much time. You need to tell us everything you can. Suli. Actually did it. They're coming. Umaqqissanngilaatit. Gone. Bruno, did you get that? Yes, yes, we are receiving Schweiger's message now. Excellent work, excellent. But your work is not done. Since the bombers failed to take out the Hell Tower, the responsibility falls to you. Head for the bomb site and finish the job. Creeper! You are nothing but a worm! Kiitoqarsiuna. Ammo depleted. Ni, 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 ni. Dash! Nicely done. Ajorpoq. Kill confirmed. Ata! Tassa. According to the pilots, several of the bombs failed to detonate. It seems the hellstorm prevented them from exploding, which means you're going to have to detonate them manually. Oqus. Alusarinngarma granateqar. Tripwire here. pilattuussuaajoq. Nuna nalagiumagaanni. Supply crate spotted. Unango? Utaqqisoq sisamaat. Looks like my training is paying off. Here comes the boat now. Oh, apuutereerneq. Looks like we've got some friends waiting on the dock. Choo choo, chuku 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 chuku. Ila. Niuffiortukasseqqornagu. Oh, am I glad to see that safe room. Assaqanngingaaramilu. Illamut qungujulasugut. Suassaguna qaangersimaga. Safe room's right here. Hey. Tre stjerner, goddag. Dun, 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 dun. Han, soorunalimi takusaqanngilanga. We're at the safe room. What's the best way to the Hell Tower from here? There should be an old villa near to your location. Aerial recon says the Hell Tower is on the other side. If the villa is still standing, you may be able to travel through it. Nunilersuutikasiuk peeqqaak. Speed Village. Aamma Speed Village nuannernerus. Sorleq toqqassanerlugu nalunaruvoq. Aa. Aa. Nuni aajuku. Pingaaruteqarunarmat. Supply crate located. Those bomber crews sure did a number on this place. Taavami. Reloading. Ajunngilaq. Ei. Ai, opikinninngilaq. Niau. Uanga qanittoq. Weapon attachment here. You again? Yep. Alianaattoq taamaattumik sakkoqaq. Keep your distance. If it gets too close, you're as good as dead. Watch out! Ak. You'll regret that. Takkum. Sianeranngisatsinnik naammassikujut. Reloading. Qanoq. Qatungullu. Oi. Such power! Secretsimik. Assammik, assammik. Ammarlunga. Narsiorassaanni. Aamma soqu. Siin. Ei. Ei. Target ei down. Ei. Nakernermut. Ai. Aamma unoqqateerisoq. Unorliup pingaaruteqarnerugunarmat. Ila inuunittoq. Saatsinniittoq quilertanartorujuupput. Seqqussanagit isiginnaarut. Ajunngilaq. That supply crate might be useful. Unalimi soqutaavallaannaq. Oh. Oh, shit. Grenade! Ammo! Nej, nej. Saatsinnittut naa. Qanoq nuannernerussaaq. That's a blood fountain. Oppiliaangaan. Takuinga. No. Oppiliaangaan nium. Moi, Madison, no. Annersinnanga. Innarluinngaangaat. Weapon attachment here. Ta, ta, ta. Si. Assassuarlu ajornangaarami. Manna nakkartilaariarlugu. Trappikuinitsingoqqassuugut. Uani aallartitsissussaagatta. Qanormi ilisarpaat? Tassa timmi. Got a grenade? Tassa. Timmi tupajaa. Kisiakussaqqa. Pingatumik. Umatsuuppiligaanni. Mine planted. Ungat. Aamma qaartarput. Qaartarput. Aamma. Singoqqippakka. Aallartinnariaruk. Planting mine. Tappikaniittorunuku atorfissaqanngitsut. Yes. Aqimaasajaudaannan. Suiciders incoming! Attunerit toqoqqaarinnaqaat. Aammalu iluaniittussaariarmat. Atsi. Uarsaateqarnianngilaat tamakkunik. Qanortoq iluanukartaruni. Sii. Muakajaassinnaavoq. Hanimo. Oqumaqtualianaat. Qangami. Amai. Tassalu. Bruno, we've located the bomb. Requesting permission to trigger manual detonation. Copy that. Set a timer and fall back to a safe distance. Allumi eqqarsaatiginngilaraassuaq. When the hell tower's destroyed. I found a grenade! Takunngilara. Imassatsiaars. Aa. It's sealed off. Bruno, we're stuck here with a bomb. Oh, for the love of... Hold on. Let me think of something. Just stay alive. Umassuunngorpoq. Ai, aamma unia. Champagne. Butcher spotted. Aim for the head! Sinimiumi. Don't touch those pentagrams. Judd, stay with us. We need you out there. All out of ammo. I'm under fire! You did good. FA! Don't touch those pentagrams. Akeqaraq. Tapaasariaqaq. Throwing divine grenade! That's more like it. Naasi. What? Whoa. Sumut massaqarpoq. What are you waiting for? Take cover now! Oh. Tarripila. Ee. Next. Ja, i. Things have gone from bad to worse. One of the civvies we rescued in Croatia was a cultist, and they've run with Schweiger's data. All we could decipher in time was something about five towers. Well, as it happens, a fifth hellstorm just appeared in Naples, setting off Vesuvius in the process. Maybe this is the last one. At the very least, I bet it's where we'll catch our rat. Hello, woman. Ai. The traitorous bastard is holed up in the town ahead. Once you've found him and recovered Schweiger's data, we can turn our attention to the Hell Tower. Fools! Do you really think your meddling would change anything? The world you know is burning, and you will burn along with it. Oh, and he somehow managed to hijack our radio frequency. So, the sooner you find him, the better, eh? Perfect. Supply crate spotted. The cleansing fire will bring an end to this age of impurity and usher in a new glorious beginning. Not as long as I still draw breath. Sii. Paasimittuunnuna. Te. Kill confirmed. Kill confirmed. Okay. Armored giant! Armored giant! Hej. You again. Ajo. Run! Qaqimariaa, run, run, run! Paperia. Hallo. Yes. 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 Headshot. Yes. Damn. Neo. Oh. Dead right to block your path, soldiers of undying devotion, sent to destroy those who would oppose the glorious rebuilding. I won't listen to this poison. Bruno, can't you get rid of it? I'm trying, nothing's working. Ow. Damn. Suicider down. Toqungaan. Fall to the likes of you. Ah, I'm alive! Fighting, submit and rejoice in the dawning of a new age. I will die before I stop fighting. Suicide General. It's summoning suiciders! Watch out! The combat ceases. On with the mission. Your resistance only delays the inevitable. Try as you might, you cannot escape the coming storm. Just keep talking, creep. Enjoy it while you still can. I found zombie bait. Key. Oh. Got a tripwire. Too slow. Aamma slow motionertarpa? Headshot! Niaqquatsinngitsoq. Suatsinngitsoq. That supply crate might be useful. Takuiuk niaqquatsi. Aamma tuut. Naa. Damn. Tassalu. Nuunneqaq. See how the earth splits. See how the sky burns. The ritual is nearly at an end. Hello, bye. Our path is blocked by molten fire. What's the plan? Simple. Jump over it. Han. Just jump over the deadly burning lava flow? Okay. Where are you, Han? Damn. Reloading. Sikuitsersuarmi. Istuakkil. Is that zombie bait? Supply crate located. Damn. Frag out. Aamma granati imaattorpariiler. Ilerpuseq qoraluaringa. One-shot-teraluar. Reinforcements, thank God. We're supposed to be putting out the fires, but there's too many zombies. I need your help. Just tell me what to do. The generator powers the water pump, but the dead have broken it. I need you to get it working and defend it while we put out the fire. Hello. Hello. Zombie. No more! 2 dollariunnarpunga. 2 dollariunnarpunga imaattoq. Steam. Zombie. Opgraderisarpit? Supply crate there. Qavanip. Opgraderisarpit qavanip. Inueqqaat. Found grenade! Aman. One. Damn. Una zombies pillinnera. Una. Patching myself up. Fuck! Zombies pillinnera 2 dollarinnera. Kisianni tamarmik zombies. Hell yeah! 2 dollarinnera. Oqaluussinerni aallupallalarai. Suu. Si. 2 dollari. 2 dollari. 2 dollar. Holding my position. 2 dollar. Landmine here. Come on. Don't be shy. Mine planted. 2 dollar. 2 dollar. Holding this position. Sisamaasinnaagamik aamma pingasuusinnaagaluarpoq. Supply crate spotted. Full ammo. Aallartineriavugut, oqalusseerpit? Qassiffooq 47 kikkat missaannaanni. Unnuaqaruaagukku. Unnuaqaruaagukku. Oh. Come on then, hotshot. Grenade here. Sakkualuunniit takuuk. Ah, it burns! Grenade! Frag out. Ei. Ba-da-ba-ba-ba. Good work. Keep it up. It's invading the hall! Call them elite for nothing. Grenade! Oj. Commander! Commando kaasik. More dead. This way. I'm all out of ammo. Looks like my training is paying off. Assulu. Suu. Snipermut immassinni mattoortulaariga. Ah! I'm hit! Hey, sniper! AVS! Sniper down. Seqerui. Sii. Ila. Sii nassaareqqissanngilarput. Yes. Give me the hand! Peekaboo. No hesitation. No surrender. Ja! Nassaariva? Nassaariva. Suu. Una ikaarniarlutik seqqorit. Una allunaasakkoq. Iu! Whoa! Ui. A supply crate might be useful. You've come further than I expected. It matters not. The world will still be born in the blood of the righteous, and you cannot stop it. Not this time. Ba-da-ba-ba-ba-ba. Ai. Ja. Suicider down. Yes. Sorry. Ai. Suicider down. Suli. Taamaassaappiuna naammassigami. Suu. Finish. Safe room's right here. Toqutaqarneq. Ei. Toqutaqartunga. Suu. 60 puunga. Safe room reached. Good. The town lies before you, which means there's nowhere left to hide. Find the cultist and silence him once and for all. Sinuunilersoqqaarta. Alright. Qullerpaaruna toqqarakku. M30 shotgun. Suu. Pingasunik imassaqarpoq. C. Uatsaatoorma. Nuunniortoqqaarusukku. Maybe sniper. Found me, eh? But too late. Great plan is almost complete, and you will go no further. Bruno, target's found. He's behind an electrified door and some kind of force field. Well, at least you have him trapped. See if you can't find a vantage point on the door's power supply. That force field can't last forever. Stay down. Headshot-erpakiklik. My death is all part of the plan. The blood of the righteous will birth the new world. What's that? Allanneqartaqaku. Tuk, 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 tuk. Oops. Hallo. Papir, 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 kanne. Kanne, kanne, kanne. Halle, halle, halle. Sniper! Two down. Three down. Four down. That looks like the power supply to me. Nothing so far. Aa. Samuna. Ni, ni, ni. Nope. Hey, yes. I'm back. Oh, I need to reload. I need to reload. That is one dead maniac. Looks like he got fried along with the power supply. Good riddance. Is it there? Do you have Schweiger's data? Affirmative. Asset recovered. Excellent. I'll inform command immediately. Now, we must proceed with the task at hand, destroying the final Hell Tower. Head for the docks. One of our demolition crews is waiting for you there. They have the equipment you need to finish the job. You again. You again. Ei. Nulersuut. Atulang. Found tripwire. You picked the wrong fight. Snipereqaruttormat sniperi mianernersin. Sniper. Got a grenade? Got a grenade. Supply crate, right here. I don't need this. Takuuk. Peekaboo, bye. Ja. Got engineers. Watch out! You'll regret that. Yay! Uniori. Bitch. Takuuk nulersuutigigunarpakka. Aa. Eqqaarnaq pillunga inuulilersortillugu. Ja, ja. Ikkupuju. Ai. Uangaannguaq. Isumi. Nå. Susoqat. Unio. Supply crate located. Reloading. Ammo. Hey, hey, over here. Help us clear out the back. Damn it! zombie. Quick! Blow out this blockage and get me out of here before them suiciders come back. Ajjo. Disgusting! Nicely done. Come on over here. Let's talk business. Nummer 3 qanoq iluatsitassaaq. Supply crate there. Una ammarsinnaanera opgraderisarfiugaluarpoq. Tappikani maattoru. Igalaamiippoq inuk. Aamma una opgraderisarpoq. Aajuna. Money! Toqqissaqanngikkaluaqisoq. Massakkut sioqqorneq ingerlatilerakku. Aa? Aajuna taanna taasa. Nipigingaaraq. Una taanna ulloriaasartuliumaarlugu. Sii. Taanna iluatsissinnaanngilaq. Aa, naammassippisi. Naammassiffissat tungaanut. Hi. Weapon attachment here. Maria, gummiboyimiittoqarpoq. Gummiboy. Nothing shopper, nothing, nothing. I found a supply crate. Tripwire here. Take down the hell tower. Suiciders show up. We ran, they followed. Next thing you know, there's a pile of rubble blocking the way back. But Ja, fy. clear the blockage. Then it's just a matter of getting to the castle and setting up the charges we left there. Okay, leave it to me. Just be ready to leave when it's done. Sioqqunnersuaq sakkortukkusoqaaq, sioqqunnersuarmi sukataaginnassaaq. Kill confirmed. Annaasseriarutta immaqa arlaannik sittoqaleruttortua. Tukkum. Nukkeqaat. Oh, no. Weapon attachment here. Allow. Issimmissumiaasiinnassarpit? Haa? Issimmissumiaasiinnassarpit? Suu. Pissat tungaanut. Setting explosives. Stand back. Stand back? I can't! Oh, bloody hell! I'm free! But my ears aren't half ringing. What? Did you say something? Sorry, I can't hear you. Probably best if I head back to the boat. All right, Sheriff. Down the stairs. We'll be back on the boat. Malilaqa. What? Ice cream float? No time for that, Will. Too many running zombies. Kiisa mukartupajuk zombienut ueralikujuk. Come on, Terry. You're almost to the boat. Hey, a goat? Where? What are you on about? Hey! You, oh, Terry, safe and sound. We owe you one. Mind how you go now. I'm reloading. Naammassikujuk. Suu. Hey. Damn. 29. Bruno, I got a question. How are we supposed to get into the castle? Something tells me the enemy won't just let us walk through the front gate. There is another way in, a secret way through the castle's crypts that connects with the nearby graveyard. It is dangerous. You will need to be careful. MSG. I don't need MSG. Kitsumik amigaataqanngeriarami nuunniarnikuunngeriarama. Ii. Atauttoq. Suuppilersuingaanniaas. Supply crate spotted. I found a grenade! found a weapon attachment. Nutuk. No. Activating the fountain. Let's begin. Creepy. You did good. Giants destroyed! Assut iluanut isernissaat taqqisaqattaarujuk. Ui. I'm low on ammo. Da, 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 da. It's almost full. Nicely done. Fountain's full. We got it. Sii. Ja. More dead guys incoming. More grenade incoming. More. Nice job. Suicider. Guess I'm on a roll. Good work. Keep it up. Hey, wait. That's more like it. Aksiorsusuununa. Grenade here. Da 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 da. Damn. Zombie bait here. Oh my God. Oj, det regner. Nå, det. Such power! Such power! Demolition crew members. Dead. Poor guys. But at least we know we're going the right way. Os. Suleriniartuunuugunik. Nå, øs. Susoq una assassuaq? Oj, assit. Seqqorsinnaavoq. Assingassaarus. Nalunngilara. Grenade! Bye. Clearing the area. That trap. Creeper down. Don't even try. Oh, it got me! Watch out! Tuli inoqalaaq. Ammo reserves low. You did good. It's open. Time to move. Isiginnaatigut. That supply crate might be useful. Naa, ajai. Damn. Shit. Found a grenade. Soorlu. Uanga nereriarlugu paarlatsi. At the graveyard. Where's the secret entrance? The way into the crypts is hidden from sight. You will have to search for it. Naammassileraluarparpummi. They're coming out of the goddamn ground now. Summoning shrine, right there. Throwing divine grenade! Ooh. Oh ja, opgraderet. Mangausukkut. Sumippi? Ornilerpoq. Katigoqiu? Aqan. Si. Qassinango. Found the safe room. Found the secret entrance, but the damn thing's blocked. I imagine the way to open it is hidden somewhere in the graveyard. You should get looking. Grenadier spotted. Aim for the head. Back off. Damn. Kakiat. Qanorli sinittarfimmiikkaluaruk? Qanorli sinittarfimmiikkaluaruk? Taava sumut? Sumiluunniit qulaniartussaassaaq. Ilivit arlaatigut isertussaassooq. Gonna need my torch here. Qeqqani. Atiguara. Ai. Aliartuinnassaaq. You again. Massakkut doktoriusarpara aajuna. Massakkut. Aamma aqarsimagunanngilaq ingerlariaqqinnarnanga. Aa. Selfish. Continue. The final tower is above us. Bruno, what's Maani uningaqqaarujorsinnaavoq. According to the demo team's report, the explosives should be scattered around the castle perimeter. All you need to do is place them at the base of the Hell Tower. Sounds simple enough. Let's hope the dead cooperate. Your success is vital. Destroying this tower is the best chance we have to tip the scales in our favor. Sakkukujuppas. Milan. Tassa granat. Assigiinngitsorpassuupput. Nunamut ikkuttakkat miloriuttakkallu. Taava una aallaamut Nuummut ikkuttaanga. Nunilersuut. Nunamut ikkuttakkat tiguinnarput. Naa, tigummisaqarpoq. Aallartikkusuleruit aallartinneriaruk. Aallaamik misilikkakku malerujoorpara. Aallartinnassaagut. Radio signals won't get through this close to the storm, so this is the last transmission. See you on the other side, Bruno. You can do this. This will be the end of the damned Hell Tower. Qanoq qimarrisaarisinnaagaluaruni nuannertorujussuussagaluarpoq. Toqutassani nungunniarsarerujuk. Ila. Need to find those explosives. Aa, manna ilungersornarniaruna. Supply crate there. Taannaqami. What happened to you? Umaniannassuup saqqortaarujussuaq. Saminaam. Sniper down. Zombie massakkut arreerpoq. Sallusugaana. Sianiissut. Suicide spotted. Aa. I found the supply crate. Yep. Taakkukkasi. I got your back. Taava VR-kkut nuunnilersortarpoq. Peqassamut. Nipitulaartarput qaartartukasiit aggerpalukkaangat. Engineer! Si. Yeah. The seal is broken. Must find explosives. Masukaqaannaraani. Oh. Got some zombie bait. Nuunnikitsuaraangavit malilarlaat. Unga, uninngaannassut. Combined grenade incoming. Ja. Sundu. Ai, ai. Ittoornanngitsuara. Anartu ittoortaq. Maani akeqaraq. Naa. Gunner, taken out. Oh. Oj. Umappat. Ingasalu. Tamalluuna pang, pang, pang. Suiciders incoming! Qaartartut. Noqu oqarpaluttoq. Your vain attempts to halt my great work end here. Arise, my servants, arise and destroy. Coward! Peace at hand. Jaa, unammersuaaleqaagut. Stay down. Toqqillutik inuunelersugut. Imaattortoqarpoq. Taannaqaaq. Aappin. Commander down. Commando. Sami commandoqarpoq. I found a med kit. Alo, commando. That's it. Yes. Commando marluk toqu. Ammo reserves low. Si. Another blood seal broken. Gotta find that last Qanoq pisarpoq. Not giving up. Mikkitseqaraluaqalunga tunnitaa. No. Ba-bam, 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 ba-bam. Qaqagunuunaqartilliarippu. Turret gunner down. Oqus. There, the last blast charge. This is it. All your struggle will bring you is torment. My undead armies will feast on your flesh, and you will spend the rest of eternity in agonizing pain. Too slow. Nunami toqujuippoq. Utusuuteqarpoq. Utusuuteqanngingaarpit. Sumut. Your defiance is pointless. You cannot change the course of history. You will die here and be forgotten. I'm all out of ammo. Nipilersuutaa taanna nuannersivoq. I. Ikut. Tin, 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 tin. You again. Tamarmi. Thank you. Ai. Ai. You'll regret that. Get away from me! Headshot-eraluaraanni iluaqutaanngilaq timaatigut sakkuinnaraa. Z. I will never stop fighting. Nicely done. Nasty. Oh. Takunnileriatta. Oh. Oh. Toqutaqarnerusunga. Kommando siulliuttaaq qujanartoq. Only too late did we understand Schweiger's transmission. The hellstorms were just stage one of a darker plan, which we played right into. The slaughter was a blood sacrifice that carved a pentagram across all of Italy. And at its center, something terrible is about to punch through. All we can do is gather our remaining forces and make a stand against the darkness. The darkness. Illit isigisarneq siulliuvunga. Right. The war room is up ahead against the tunnels. But you have to be careful. All the seismic activity has caused some major blockages. So, how do we get through? I managed to set up blast charges on the block before I had to fall back. Now all you need to do is push the detonators. What made you fall back? Well, the cave is filled with zombies. Bruno, come in. I repeat, come in. Caves must be blocking the signal. Better just keep going. Kiisa aqqanik marsernialu. Aamma mikisuarannguaq. You're just another target. Over there. Thanks. Appreciate it. Wow, zoomersinnaavoq. No, zoom, zoom, zoom. Maqqorniaqqusuuvoq. What up? Never mind. That's cool. Reloading. Ba-da-ba-ba-da-ba. That's it. Shit! Suminassaarpit? Assiliaq. Yay. Supply crate located. Hello. Mine planted. Oj. Saasarunaq. Nothing happened. Something must be wrong with the wires. Suicider spotted. through that armor. Ew. Not bad. Amazing. Aamma taanna inerutsinikuuvoq. Iq. Penis muteqanngilaq. Kommandoqarpoq. Commander's frenzying the horde. Ai. Ammo reserves low. Commando, where are you? Commando! Got a grenade? On that, guys. I found one of my crates. Kaboom. Frag out. Guess I'm on a roll. Found a weapon attachment. Suicider down. Tassami. Tusarniilaaq. Uummakaasupilussuuvoq. Kommandoqarsimavoq. Yep. Qanoq pilaartaruit. Divine grenade incoming! Shit. Namma. Ila. Bruno, can you hear me? Bruno, do you copy? Great. Supply crate, right here. Would you look at that? War room must be ahead. Tamakkeerunaratsigu sikuatsi soqutiginnginnaqaaq. Sioqqunnitarpit? Siaqa. I found a grenade. Oh, is that a grenade? Yay! Found a grenade. Qanoq suuteqartumik. Weapon attachment here. Suna. Sorry. I found a landmine. Come on then, hotshot. Come on! Come on! Down. Grenade here. Uarpassinnaavoq. Håndgranat! I'm low on ammo. Uangami. Supply crate located. Hey. Katanni ajulerikkit. Come in, come in. Bruno's up ahead. He's been waiting for you. Uangami aamma taanna eqqarsaatiginngilara. Wow. Uallatsitsisartoq ataaseq. Aasiinngitsoorpakka. Oos. Hell yeah! Woo! Oh, I'm just Si. Barndom. Ah, there you are. Come quickly. We don't have much time. Bruno, what's going on? Do we have a plan? More of a last resort. There's an old church in the heart of the city. Intel confirms it's been transformed into a ritual site. It seems this is where Hitler is set to emerge. We must make an assault on that church before it's too late. If you can get there fast enough, you may be able to disrupt the ritual. Fight through the dead, reach the church, destroy Hitler before he returns to power. Copy that. Make your way through the tunnels and head above ground. Now you're out of the caves, you should be able to communicate via radio. Sumut? Found grenade! Oqeqparma. I'm all out of ammo. Damn. Kill me. Scream me down! Don't let me down. The way out through these tunnels was blockaded to prevent the enemy from reaching the war room. To blast it open, you'll have to destroy the pressure valves. Found a landmine. Why not? I found a grenade. Go check for me. I found a supply crate. Opgraderisa. Una pussina. Ai. Tiguiuk. Gasilu. Niu. Ujoriusassuaq sequtserniarsarisussariaqassapput. Pinngaqqunaatuaani ittuunaruujora. Taava ukua qaassappat. Siinnaanginnak. Mikku suuteqar. Nå, siunissaq. Soormi massakkut. Hello. Found landmine. Teqqorpiuk? Before you can leave, you'll have to pass through the old sanctum. Before the cultists got to it, it was a holy place. Now it's just another cursed ritual site. Sorsunniartoq siulleq. Kalaallinik aappassaaneertumik sorsunniartoq tullia. Now you see why we had to block those doors. Oh, der. Uani qaartartuliinguma nuannariinnaq. Oos. Nulluaqqaarpakka. Can't outgun me. Oh. Creeper. I need more ammo. Supply crate, right here. Ba-da-ba-ba-ba. Upukkasi. Kisianni qimaasaqattaaraq. I'm patching myself up. Tassa. Damn. Easy peasy, squeezy peasy. Found the safe room. Oos. Inimi aallartikkatta 33 pereersoq. Bruno, we've reached the safe room. Which way is the church from here? The church is to your east. There's a rally point in the town square nearby. The captain there will brief you in full. No. Soquni marseq. Soorunallu. Sakkunut, naa. Sorry. Aallartikkariaavugut. These streets are infested with dead, but I fear the church may be even worse. Nothing you can't handle. You're the best of the best, remember? Target down. Ei. A summoning shrine. No. Allorfissaqaruit. I found a supply crate. Got a grenade? Ajutsisaqartoqinunga takujartorusukkukki aamma imaattugisakka. Got a tripwire. Aallarteriaannaq. Activating the fountain. Reloading. Ingappalaariaq. Enraging the horde! Commander down. Patassaqarpallaanngilagut ila. Amarusukkus. You again. Arreerujullutik maanngarniarsarinut. Pam, pa, pam, pa, pa, ra, pam, pa. Apatortullu iluanut pulaqqaanngikkaanni naammassisinnaanani. Jun, stay with us. We need you out there. Toqulereer. Qanaatiusaqassuutit. Naak Millunimiuni iluaqut. Ullumiornerni apunniarsaripput. The fountain is almost full. Come on, zombies. Headshot. Naammassileraluarpoq. Taaseq. Yes, the fountain is sated. Kiisa. Stay down. Grenade here. Grenade here. Nalinginnaasumik granaatit iluarivat. Found a tripwire. Imaluunniit mikitsiginnapajussinnaanngilaq. Grenade! Hello. Bingo. Holding out. I'm a giant! Jane! Artartumeeqartoruna. Artartumeeq. That supply crate might be useful. Kaboom. Ew. Oj. Oj. Piariinnaruttorlugu tuluakkiaralugu seqqorin. Oj. Inganu. Tripwire here. Accident. Yes. Ah, right on time. Enemies breached the gates. Give us a hand killing the bastards, would you? Aa! Imminut. Damn it. It got me! Assut, assut, assut. Siullerpaarpaamik toquvoq. Iluanittoq. Annaatinngitsoq. Ilaanngitsunga annaatinngitsoq. Take that, you rotten bastards. We ain't going down that easy. Right then, it's time. Regroup in the safe room and get ready, if it really is Hitler in that Church, then we'd better make this count. You with me? Affirmative. I'm ready. Biografi nuann'. Biografi nuann'. Hosuli. I'm reloading. Mattumi. Aajuna pappili. There's the safe room. Damn. Here we go. No going back now. Steel yourself. As soon as you open fire, all the dead in Rome will know you are there. And let's just hope there's enough ammunition. Just stay safe out there and don't forget to kill Hitler. Taamaalilluta. Soriataaravit, tammariasaaravit. Taamaalilluta tusuertitaariataarama. Aammaluunniit. Videorinnginnak, liveinnginnamut arlaat. Illumussaasut isigalutik qinngoqqallugit illarnalugit. Aammaluunniit torrattorujuullutik. Seqqoranngilluinnarsaariasaaq. Asuami aana nammineq pisuussuseqarsugut. Suu. Iaruu. Imminut qikkiartoraanni. Qanormitaava Hitler tikinniarput. Affirmative. I will not let them stop us. Gun turret here! Seqqortarit. Open fire! Gun down! Rocket snipers, watch out! Naluqaani unia. I'm under fire! Nakkaasi. there. Ja, jo. I will reclaim this world. Nicely done. They're coming in from behind! Watch out! Suicide! Stay away from me! Takuss! Suicide down! Bastard shot! Suicider down. Mine. No. Ammo reserves low. We're doing it! Don't stop now! Best get through that armor. Ammo depleted. Isiginneqatigaarma. Where are you? Jong. Ja, ajornaraluas. Tankinik. Boom. Commander neutralized. That's it. We did it. Now get in there and give that evil Nazi bastard a good bloody kicking. So annoying. You heard him. Get in there and finish this once and for all. Yes! For the good of humanity! Found a grenade. Mussuersortugu. Over there, see that? Got a tripwire. On the turret. Ooh. Zombie bait here. Soqartartorsuaq qanikkaaramigit. Kaboom. Ah, shit. Snipereqartoruna. Kusukkulu. Ai. Supply crate there. Imassal. Come on. Allan. Got a grenade. Hey! Assaqarniarlugu. Tamaanittuus. Han. Han. Where are you, Han? Job? Yep. Flybusia, flybusiunngikkunik. Aappimmi. Ukitto. Saa. Una qurani. Allangaas. Si, pinnguartua. Oh. Tamakku. Si. So. Oh, qanaatit nalinginnaasut tigugaat. Helt klar. Ikke dækker. Altineriaruma ila. Nice. Cool. Uanga namminerpunga. Ja, company. Spillernikuullugu takkueqqaammat. Naareernikuullugu. What just happened? We're still in the church. Something isn't right. Bruno, come in. Bruno, do you read me? Oh, nothing. Cutscene. I found a landmine. Naaggaaniliuna. Cold here. Is that snow? Naa, arsaq. What the hell is going on? Pizza! Ah, Hitler! Wherever we are, it ain't Italy. Screamer! Taqqigik. Ii, no secret. Suu. This place just keeps on getting better. Must be a way to find out where I am. Perhaps a better view will help. Kill confirmed. Kill confirmed. What is that? Wow. It's can't be. That flak tower. A fortress. Seqili tigualerpaa Hitleri. Aa, pitsari. Pitsa. Pitsari. Suli. Oh, it got me. Larsio. Amen. Hello, nammineq uniortaqattaartorsuuvoq. Uh-oh. Utsorunnaakuju. Grenade here. I found a tripwire. Imassassat. Aap, illuanittoqarami aamma imassanik. Activating the fountain. No! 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 Misakajaaniaas. Mine planted. Unakkissaaritti. Reloading. Bang, bang, bang. Ei. Turret here. Koqqulu. Tangisa. Waiting. I'm not joking. The fountain is almost full. What's the bottle? Bang. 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 Ei. Bang. Bang. Never stop fighting. Nice job. All right. Better keep moving. Ow. Target down. Back off! Help! Somebody, anybody help me! Piumassaanerluni. It appears somebody set up camp here. It must have been Dr. Schweiger. But where is he now? Need to look for clues about where he might have gone. Too late for these guys. So much for trying to sneak in. Sniper! Aim for the head! Ooh. Sniper down! You'll regret that. Aa, toqungassaarit. So, this is really it, huh? It's just like Dr. Schweiger described it. Ah! Dr. Schweiger! This is where he is! I can find him. I can help him. I've got to find him. But first, I need to find a way into that tower. Something's not right here. Someone had a fight with a zombie here. It must have been Schweiger. He was here. Perhaps if I follow his trail, it will lead me to his location. I found a grenade! Got a landmine! Planting mine! Shit! It's my fault. It's not my fault. Ammallilioraluunniit. Nå. Piareerunaratta aallartinneqaara. Aallarpaamiittutik. Mattulaari. Uanga qummut qimaasussanngulaarama. Enemy is here. Yep. Supply crate located. Damn it. I got him! Qanilluunniit ilungersornalaarpoq. Takkuuk. Kaa usup. Ai. Sii. Qanoq takusoqarpoq. Makku aappaluttoq nakkartittoq tassa. Uilakkalun. Stoqupparma. Nå. You're not dead yet. One shot kill. Unknown. 94. Nummer. Unga. Ja. Kanunga. How? I found a supply crate. Uisakajaaraani. Isiginneqatigivinnga? Oh. Hey, that drain pipe. I bet that leads into the tower. Tunnel filled with blood. Yep, we're in hell, all right. Assassuaq ajornala. Suu. Please don't be dead, Dr. Schweiger. Tripwire here! Arsiorinu nikikkusoqaat ikiulaarlak. Imatut. Bolt cutters, huh? Schweiger definitely came this way. Soorlu aqqutigorput. Target down. Qilaariarlugu una allaat. Doctor Schweiger, you're alive. It's me. It's June. Gott im Himmel, you're here. How did you? No time. There's a dead are coming for you. Follow the pipes. This is safe. Up ahead, quickly. Sorry. Doctor, can you explain where we are? What is this place? This is Tola, Hitler's realm, and the manifestation of all his hateful desires. This is what he means for our world to become, and it's all my fault. All mine. Now, pull yourself together. There's no time for self-pity. Perhaps now you can finally be of use. Yes. Yes. Now you are here, which changes everything. We still have a chance to stop him. Come, quickly. We must get you back. We must stop Hitler. Wow. Nammersualeqaaq. Ah, there you are. You're really here. And you're actually here. That's right. Do you think you could open the door? Ah, I'm afraid I can't do that yet, my friend. A great number of dead are converging on the area. Once you've taken care of them, then I'll let you in. God damn it, Schweiger. Now, now, this is not the time to lose your cool. I suggest you prepare for the fight. They're coming. Ready? Here they are. Sangataa, aamma aallartittorpiuk? Aallartittorpugut. Frag out. More dead coming this way. Clearing the area. Kinammi taqitseqarfigitinnias. Gunner spot. Don't call me elite for nothing. That's it. Too slow. Kommenno. Okay, that should be enough. I'm opening the door. I'll meet you inside. Aallussilluni, aallussilluni assingikkula. No. Ja. 37. Zombie hand. Welcome to the factory. Here, Hitler's war engines are created. Twisted fusions of flesh and metal made to terrorize and destroy. But not for much longer, because we are going to blow it up. Ha! Come, join me up ahead. Blow it up? Guess we can manage that. Found a med kit. Hey! Anisitaaqqeriaataa pujortariaraanni. Standing my ground. Waiting for the signal. Just a little longer. C. Oops, oops. Artartut tigusinnaakki. Aternit. Grenade here. Tiguara. Let's begin. Good ammo. Come this way. Let us begin. Find the safety valves located around the factory and destroy them one by one. Then kaboom! Kaboom! So it begins. Hooray! Kaboom! Watch out! It's a butcher! Don't let it near you! Think you're tough, huh? Reload. Supply crate right here. Run a bug. Ingasalu. Cool. Black Gear Zombie. Tamakkingajakkikka. Reloading. Isigisaqak. Aamma toqqissas. Got it. Back! No time to celebrate! Here comes the dead! Creeper! Aamma aqqa. The factory won't destroy itself, eh? Aqqutissat. Ai. Aatereeqqumilu. Aamma millutsippit. The final set of valves are just up ahead. Just watch out for all the zombies, eh? Makkuluinnarpoq. That's guys. Let me see. What we do? Engineer! Hey! Ammo depleted. Ja. Assaqarpa? Found a weapon attachment. Nothing so far. Not giving up. Aa, tikilluaq. Aa, ash. Fantastic! The factory's starting to destabilize. Once you destroy the final valve, the doors will open. Just make sure you get out quick, or you'll be destroyed along with the rest of this foul place. Copy that. Una teqqorniaqinang. Suna. Soorpuusassuarun eqqarnit. Well done! Now get out! Go! Yep. Tina. Allat. Soorlu sikuutseqassagaluarpoq. Meeruttorami una. Aim for the head. Ah, bastard shot! Toqqullugu ilaannaq. Come on, you fool, get out! Peekaboo. Assammik nassaanngilagut ingerlaannarneq. Istiaaniinnarlutik pinnaruq. Suu. Tamaasa tigusimavugut. Aas. Excellent! We did it! That felt good. No time to celebrate just yet. There's an elevator nearby that leads to Hitler's throne room. Meet me there. Oj. Qitittaatitaakkujul. Oh. You're just another target. Aana susoraasi. Three. Pingasuinnaat toqussimavoq. Toqulerput. Ee? Nunikassa. Ai. Sii. Eqiasuataraa. Hajari. Supply crate located. Aa? Summoning shrine, right there. Ingerlaat. Sukkilerpalulaarsoq. Aana susoq. Wow. Missilivikkaluarparput. Tassa taannaali seqqorusullugu. Ingerlatipalluinnarpatsinni. Here they come. Commander! Commando Kasi. I'm a giant! Commando Muarpan. Commander neutralized. I will not falter. You did good. Commando. No more! Commando nojamisaaluari. Commando. Commander spotted! Stay dead. Hey. Tank! Must not die, not when we are so close to the end. The tank is vulnerable beneath its armor. Blast it off, or the tank is exposed interior. Thanks, Doc. We got 'em all. Well done! That was truly remarkable. Take that elevator and head to the throne room. It's time for Hitler to pay for his crimes against humanity. You said it, Doc. The throne room should be just beyond this door. Is it too much to start thinking we might actually get out of here alive? Uinersuutillu atorpallaarneq. Sii. That supply crate might be useful. Aa. Uissoqa. Tigut. This is Hitler's throne room. Abhorrent. Here, he waited as the cult's ritual restored his powers. This relic was the center of that Indian ritual that Josie. Made him, made all of this. But if it made him, it can unmake him. Take it, and we will find some way to use it against him. Grenade! Oqaterissus. Take it. It is the only way. Ana oqaterissus. Ja, ja. Ah! It's alarmed! Verdammt! Now they know we're here! So let 'em come. I got this. I must go and prepare the portal. Stay here and buy me as much time as you can. Come on, zombie bastard. Sniper. We've been through hell and back. Think you can scare us now? I'm hit! That's for humanity. Reload. You again. Qujanaq tamarortuilualinniam. I'm under fire! Hey, a med kit. Anyone else? No? That's what I thought. Hey. Get up to that roof. See how the doc's getting on. A summoning shrine. Oh. Tama. Come on then, hotshot. Dun, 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 dun. Now we're talking. Ah, you're here. The portal is almost ready. It just needs a little more time. And, well, there's something else. In order to hold the portal open, one of us must stay behind. And that person must be me. Doc, you can't be serious. There's no use arguing. All of this madness is my fault. Perhaps this way I can finally atone for my failures. Now we must prepare. The enemy will be here shortly. Ullaramukaraanniliun. Good timing. Here comes your farewell parade. Saassussaqaaq. Kommandoqaruus. Kommandonukua tamarlipallu. About a minute left. Hang in there! Alai. Armored giant. This is one for the books. Saasorsuannguarmaarpoq qimaat. Got it! That's it! The portal opens! Go now! Iseriartoq sussaa! For me! Wee! Carl, stay with us. We need you. Armored giant down! Iseriartoq. Worry about me. Go! And back ahead! Saniatigortoq. Sinassaaq. Siin. Ja, aj. Oj. David orpinngitsoq. Oh. Pizza time. Pizza time. dear! You're alive! I don't believe it! It was because of Schweiger. We stayed in that place so we could escape with the relic. We'd be dead without him. We need to make sure his sacrifice counts. I've rigged this divine machine gun. It's rudimentary, but the dead won't stand a chance against this. Listen, the dead have overtaken the city. We've been fighting back, suffered devastating losses. Now we can make a last stand. With that relic, you are the best chance we have left. So get out there and show those dead bastards we're not done yet! We're not done. Not even close. Such power! Okay, here goes nothing. Now use the divine MG. Let's go down fighting. Leave this place. Help me! They're gonna kill me! Reload. Ii, takunnarneri. Supperunaallaq. Grenade. Oqorsoq, sakummaan. Yeah! Una. Una aallarteqaaq. Suicider down. Sali! I will reclaim this world. Nice job. Naqqumiuna. Creeper down. Naqqumiuna. Good. Now push forward towards the church. Sii. Oqus. Pizza time! Sanaakkusi. It's Hitler! Today, the eternal Reich begins! This world will be turned to ash to make way for a glorious golden age! Is that a tank? Mio Dio, it's huge! It may be huge, but it's still just a tank. Find a weak spot and don't stop shooting. Wouldn't be the dumbest thing I've survived today. You! I knew it! It's you fools! You failed to defeat me once! What makes you think you can do it now? You've got his attention now. Don't lose your cool. All of this effort, and you barely even scratched my hell machine. Pathetic! Now die! place! Kommando siulliutipal- A new age is dawning! Missiles incoming. Shoot them down. Don't let him get in your head. You got this. Sieg Heil! Heil mir! You're almost there. You can do it. I will burn this world to the ground and begin anew, beautiful and pure. Kasassutassara. Nga. Mortars, keep moving. Don't let them hit you. Enough. You have been allowed to persist for too long. Unleash the Uberwaffe! Aa, sunagooruna. What are these things? They look like organs. Whatever they are, just destroy them and get out. Engineer! Damn it, gun spent. Need another. Suicide! Not this time. Ai. My hell machine is unstoppable! Get out of there now! You thought you could defeat me that easily? Yes. No! The tank is still standing! What? Onwards! Resume fire! It's moving towards the church. We need you out here. Hold on, I'm coming. We're getting massacred out here. Where are you? Blame the damn zombies. Aappaatigullu. Nunikinnermut. Marluullu tiili. Suu. Still alive, eh? Well, not for long. Now, you will face my true wrath! Hey! Just move! Not giving up. Taanna commandoqarpasi. Suicide attack! Hey! Mortars, get out of the way. Homing missiles headed your way. Down. Damn it all. Toqusu. Brigade! Brigade, fire! Yep. Here he goes again. Watch out! Lights out. Yep, about. Aamma mikitsitigoraluartoq. You should be more careful. Patching myself up. Machine guns firing. Mortars incoming. Move. Molto bene. Now we're talking. My power is limitless. This world is mine. He's charging the primary weapon. Get out of the way. You're nearly there. Imaaqqilerpoq. Uanga. Only one left. Finish this. Worms! You die! All turrets down. This is it. Nein! My hell machine! Yes! The tank's exploding! You think me defeated? Fools! This is not over! The bastard brought in decoys. Don't lose focus. Destroy the duplicates and finish this! Kill every last one. There is no force on this feeble world that can stand against me now! Sieg Heil! Heil mir! Massalertimassaaq. You can do it. Out of juice. Your defeat will mark the beginning of a new age! Just a little longer. Don't stop now. Whoa, this thing is crazy powerful. Uh-oh. You cannot stop me. My will is reality command. That must be all he has left. Keep shooting. Massalersoraanni. The shield is no more! Now's our chance! I will not return to oblivion! I refuse! Umakujull. Illimmi? Oh. Uangaaju. Aa, tunuaniaa. Siaput. Aa, suu. Paarlaagavunga. Finally. Toqutakinnerpaal. Yep, GG. Restartissuarput. 10 hours, almost 11. Tassalu. Suu. Uninngaaraara. Uanga godnat. Good night. Ja, ja. Good night. Aa, bye. Ti. Ee.